ូបាទថ្ងៃនេះបាទថ្ងៃនេះសូមអភ័យទោសបាទបងបងដែលតែងតែជួយជៀវបាទទូរស័ព្ទបាទនៅហាងម៉ាញ់បន្តិចដោយសារថ្ងៃនេះខ្ញុំបានបាទប្រហែលជាឡេតបន្តិចដោយសាររវល់ជាមួយនឹងនិយាយមួយមេបន្តិចបាទរឿងការងារប៉ុន្តែឥឡូវរួចរាល់អស់ហើយបាទតែនៅតែមានប្រូម៉ូសិនដដែលបាទសម្រាប់បងបងដែលត្រូវការបាទ smartphone ស្រីណាមួយហើយនឹងទូរស័ព្ទបាទណាមួយកុំភ្លេចបាទជួយដាក់ប្រូម៉ូសិនជូនផងនោះយកអា S8 Plus មកបាទអញ្ចឹងសម្រាប់បងដែលត្រូវការបាទ smartphone ដូចជា Samsung LG iPhone បាទថ្ងៃនេះខ្ញុំក៏មានប្រូម៉ូសិនបាទដូចជា iPad Pro បាទ 10.5 គឺតម្លៃល្អតែម្ដងនោះ S8 Plus ហ្នឹងហ្នឹងហើយមើលបាទអញ្ចឹងតម្លៃល្អបាទសម្រាប់ iPad Pro 10.5 បាទអញ្ចឹងថ្ងៃនេះគឺគ្រប់ model ទៅហើយសឹងតែគ្រប់ model បងប្អូនដូចជាបាទគឺដូចជាអីគេហៅថាដូចជា Samsung LG ផ្សេងផ្សេងគឺតម្លៃល្អហើយក៏ជាតម្លៃដែលមិនធ្លាប់មាននៅហាងផ្សេងផ្សេងដែរបាទថ្ងៃនេះគឺមាននៅ Mind Attic ហើយហើយសម្រាប់បងប្អូនដែលជួយ share ដាក់ឲ្យបានដល់20 view មកប៉ុន្តែថ្ងៃនេះគឺអ្នក share ច្រើនជាពិសេសគឺគាត់គ្រប់គ្រងច្រើនមកគឺសម្រាប់ page Mind Attic smartphone បាទថ្ងៃនេះខ្ញុំក៏ជួយ share ខ្លួនឯងដែរបាទយឺតបន្តិចទេបងបាទយឺតបន្តិចដោយសារថ្ងៃនេះលឿនយឺតដល់តែ1ម៉ោងប៉ុន្តែមិនអីទេបាទខ្ញុំលេងលឿនទេហើយក៏ជាតម្លៃដែរមិនធ្លាប់បាទបងបាទអញ្ចឹងសូមមកជួយស្័យបន្តិចបាទអូខូបាទឥឡូវជួយ share ឲ្យបានបាទ10ទៅ20មកចំនៅ flu ទៀតតអ៊ីនធឺណិតមួយ link ណានៅ flu ទៀតបាទអញ្ចឹងអរគុណច្រើនមែនតើបងប្អូនទៅហើយទៅហើយទៅហើយទៅហើយទៅហើយបាទអញ្ចឹងបងបងត្រូវការបាទ smartphone ស្រីណាមួយដាក់លេខឲ្យហើយមកបាទដាក់លេខឲ្យហើយមកបាទអញ្ចឹងតម្លៃល្អមែនតើបាទតម្លៃល្អបាទតម្លៃល្អបាទខ្ញុំចូលមើលតែអត់មានលុយទេអូខេបាទដាក់មកបងដាក់មកអូខេបាទអញ្ចឹងទៅហើយបងសម្រាប់ថ្ងៃនេះខ្ញុំបាទមានតម្លៃល្អបាទសម្រាប់អីយោអ្នកណាទេមកទៀតហើយបងអើយអត់បានលើកទេបងអត់បានលើកទេអើយទេមកអីកំពុងឡាយបងអើយកំពុងឡាយណាសូមអធិស្ឋានបងកំពុងតឡាយឈប់ខមកអូនបាទអរគុណច្រើនបងជួយបន្តិចមកម្នាក់10ម្នាក់20 view មកបងបាទតោះទៅហើយបាទអូខេអូខេឥឡូវទៅហើយបងអត់បានមើលច្រើនទេគឺខ្ញុំសំហុកដាក់លក់តែម្ដងប៉ុន្តែថ្ងៃនេះគឺមានច្រើន model មែនទេច្រើន model ហើយក៏មានស៊េរីដែលបងប្អូនកំពុងតែត្រូវការដែរបាទរើសបុគ្គលិកទៀតអត់រើសបាទចិត្តប្រែព្រោះដាក់លេខតាមក្នុងpage មកអីវ៉ាន់បានហើយតែអត់ទាន់បានដាក់លុយឲ្យទេរវល់អត់អីទេបងបើមិនទុកចិត្តបងក៏មិនផ្ញើវ៉ាន់ជូនបងដែរបាទឥឡូវស្អាតអត់បាទស្អាតសៀឲ្យបាន10 20មកសៀឲ្យបានបាទតម្លៃល្អបាទសួស្ដីបាទសៀមរៀបដាច់ម៉ាយបាទបងម៉ាយមិនអីបងម៉ាយបាទជួយទិញទូរស័ព្ទនៅហាងបងម៉ាយផងបាទគឺបាទតម្លៃល្អបាទបាទតោះតម្លៃល្អបងទៅឲ្យបងអា V40 Plus អត់មានទេបាននៅសារដើមកន្លែងមកទិញហើយបងតែនៅតែចង់មើលអូខេបងបងឥឡូវតម្លៃល្អមែនទេបាននេះគឺ100បាទលេខរៀងទី100បាទលេខរៀងទី100មាន4គ្រឿងបាទតម្លៃជូនល្អហើយក៏ប្រូម៉ូសិនមិនដែរមានដែរហើយសម្រាប់បងប្អូនដែលសៀណា Power Bank ថ្ងៃនេះ Power Bank 1 Power Bank Power Bank Power Bank ក្នុងកែនេះមានដាក់ដាក់មើលមើលបាទតម្លៃល្អជូនប្រូម៉ូសិនកប់សេរីកប់មេកប់ដីទៅហើយបងតម្លៃល្អសម្រាប់បងប្អូនមកថ្ងៃនេះគឺមានតម្លៃ special ជូនអត់មានទេចុយបាត់ហៅមែនណាបាទទៅឯងបង500 view សូម500 view បងមានបង XR X ថែម100ឯងថែមច្រើនមែនមានលុយតែ100ទេ X និង XR ថែមកដល់100ទេអូនក្រោម100ឲ្យលឿនឡើងមកយកមកបាទមកនៅខាងអីបងធ្វើខាងអីខាងអីក៏បានដែរឲ្យតែចេះធ្វើបាទតោះ iPhone LG បងតម្លៃល្អទៅហើយបង X ក៏មានដែរ424ដែរសូម500 view សូម500 view share ថែមប្រម៉ូសិន share ថែម100 share ឲ្យបងជួយ share បងថ្ងៃនេះយប់អីខានពេលខាតពេលដល់តែ1ម៉ោងអញ្ចឹងទៅអីបងលេងយូរឲ្យបាន101ផ្ដល់ជូនតម្លៃពិសេសគឺ grade A តែម្ដងបាទមាន4គ្រឿងខ្ញុំទៅអីបង iPhone 6 64ក៏មានតម្លៃល្អដែរលក់ជូនឲ្យតែ82ដុល្លារទេបាទ82ដុល្លារ iPhone 6អរណា iPhone 6អញអើយបាទថ្ងៃនេះអីវ៉ាន់ច្រើនមែនតើចូលបាទ82ដុល្លារបង iPhone 6ប្រញាប់ឡើងបងមានតម្លៃល្អបាទ6 Apple អត់មានទេ6 Plus ក៏មានតម្លៃល្អដែរបងបងតម្លៃមានច្រើនមែនតើបាទអញ្ចឹងខ្ញុំទៅហើយលេខរៀងទីប៉ុន្មានបាទ101ឥឡូវមក500 view សិន X ក៏មានដែរ
xong pram rồi view iPhone A bạn đó lu iPhone đã pi rồi ha đấy nô bấm bay pi rồi đáp pi rồi mà pay nô bấm bốn bay rồi mà pay nô bấm bay mà pi rồi đáp pi rồi mà pay iPad Air còn miên ngay ni miên iPad chưa nó bông iPad lu lại long bông mà iPad Air i mini one lu thu lại mình tên mà iPad mini one ni miên khmai tại khmai yeng chắc khnong tí tại tầm lại thọc mình tên tại miên sim ba đầm lấy mình cua chưa đầm lấy cao mà rồi đi mà nâng bập hết mà ní mini one này pra sim mong mà pra sim lỗ pra có miên đầm lấy đem không ta chẳng pram rồi ví dụ ơi tao ơi chụp lên chờ này bông ơi tao ơi bà tao ơi chẳng mà rồi mùi ba mà rồi mùi ní cái nhóm ô hô mày có ơ xong tôi trời mấy phớ đánh khâu chẳng ba chẳng đầm lấy ô ngọt ba đầm lấy lũ ơi má mà rồi ba lấy riêng tim mà rồi bông Grad A đem đông bông à bà ơ xu tay bà tới bà iPhone 6 học buôn nhược mai mùi ok bằng mìa ô con chan lũ iPhone từ lại ô hai từ bộ xin đi răng xin mà xin original đem đông đó chú tâm lại bài từ pi từ lại đây iPhone 6 bán từ lời bông bro sở điên bà học sơ bật mang đi bông chi xích lũ ơi học sơ bàm đê ôi mày tốt lại đê bà lâm lăng không tốt lại ai chỉ làm bà lâm lăng giúp lăng công tơ lại bông đã đánh lại làm lại đó chứ năng ra cái xuống kia ngày nâng nhẹ nam mơ bờ giấy khó cứ ớt đi có nhóm lên đó mong đập pi cả là mà ngày nâng nhẹ nam lên cứ mong đập pi cả là hai lần đó mà khê nhóm dây hướng kia bao nhóm nhóm dây hướng à môi tên rồi không phê có mai bao môn bao cơ chanh bao bia mà nhóm dây hướng đang mong lươn lại nhẹ nam đài viết tê mong là đáp cái nhóm bà nhóm nâng rô bị thiên ca tục ca chun mong bông công tranh bao vía về lời ta xôn chết vào môi cái đấy vào môi vào bay bay đón xôn bay vào môi sai pram là pi đập pi khó pi lấy năng gặp mẹ khó pi lấy năng gặp ai lấy câu kê khó pi lấy năng nhà xa chỗ bà ấp lấy tranh bao vía đi đây mi xích năng thằng lê bông bông xa chó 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 môi năng nhiều bông bông sắp mơ đây chôn bao sẽ lấy vía cứ chăng sẽ lấy nhóm cứ lo nâng tâm tư sẽ lấy lưu lo mà nâng khôi sẽ lấy vía sẽ lấy gặp nhiều nhiều cứ tầm lại lo học tập ra là lại lên lên bà bong mà bong nhom iPad pin sim mui ok cắt lấy cọt mui ba mà ở sửa vén có miếng ai sửa vén plus bong sửa vén plus lại đó bong đã chi chi xanh lên bà phát sáng điện này phát ơi phát ơi bà lên tí mui ai chi chi xanh cho bong mang ai ơi bà ban mui ai ở con trên bà lên tí pi rồi nhắm bật tay bong ngày đọc bằng lời ok ai bằng lời chung đi bà ngò hai bông ơi là chị vật mình có bia sử dụng plus 3 pin lại đó mà lên mà phải rồi lại đó anh plus lại đó anh ta lại đó iPhone xây xây lại đó nữa lên lên bà lên tí pi hiếc nhóm miên tại khó mọc bò ok khó đây ok nhóm miên tại hiếc khó mọc ok ba chẳng tới hơi lên tí pi bò ba ai phẩm vui cái miên này lên tí pi bò học tập ra nữa là lên tí pi hai ăn cho tê chẳng tới lên tí bay bà ơi chui tính màu bà lên tí bay bà ơi chị xích chui vô đã lên bà ra cái nà man môi cho bọc mày hay nâng bong à bà ta bong lượt kéo lên ok ta đã kéo lên bà đâu đam thi kê ở khôn trang bà bà đâu đam xe này bong cho em bay nó xe này bà em bay có miếng này bị bong đập ra bị bong đập vào môi chị xích vô pi xa xa bà hai nâng môi điệt bà chui đã lên bà mạng nạ bà mạng nạ lượt lại bong ok bong iPad và sim mà tỏ nhóm đã iPad đã bong mùi à lấy nhóm xua dân nè na xe khá bà lơ video đi phải nhạc lần lơ tí mùi note for condition miên on miên là 2.5 là F4 của miên này pi đôi đập được là lơ tí pi chi xích bà học tập ram đã lê ba phải nhạc lần F4 nhớ mùi đã lê pi đôi đập được là chẳng hạn đi cứ nhóm đã tầm lại đàn đó bà lơ tí mùi bong bong chui xe ba pram rơi vũ đập rơi vũ màu ba hay chi xích má làm vũ má nè ba rồi ba rồi má ba rồi đam ba ơ làm vũ với đây ba rồi giờ chẳng bay thằng ai ấy bong ai kê mình cái ô nè nè ở nơi nơi sai nơi kia vô bán đi ai quan còn ai nhà tới kia vô bay mơn nơi sai nơi cái vô bay mơn gọp ai gọi là nhà bán tới kia chê rồi bà bóng ơi trong bên lôi hai tay chôn hồng phêch ở miền nhà tọp sao chào bà đời bà chui đã lấy mùi em không muốn gắn lấy bà chi sách bà lấy bằng cúng ok ở con chân tới hai bong iPad bong đọc ở mùi chi miền sim bằng đấy
บองป้อนมันหยาบล้างดาวประมวยจีตาลวดจูนไตลวดจูนไตมามามามามามามาเปิดเชียงหัวก้อยบานเปิดเชียงช่วยเสียบานดาวบามาบอกดมบอกดมโอนบอกดมมาเสียด้วยให้บ่าจันแน่ช่วยเสียมวยบ่า no single ช่วยเสียมวย no single ได้เลยบ่าขยมซูนาบอเอ้ยบาลีเจนมาเป็นแอปเสียมวยกิมเฮงเสียมวยมาไอวอนติดไปกับพระมันนี่กลายสับละมินิวอนดับมวยจีเมียนซิมมาลู่ตะกายสับเรียเต้มาเลือดตีมวยบองนาตะกาดเล็กสแอตแตมดองสแอตเกรดเอบองกลายสับละบ่าเป็นแอปแล้วบ่าเลือดตีปีบองเป็นแอปแล้วเป็นแอปแล้วเป็นแอปแล้วหลับแล้วบ่าไอวอนติดมินิวอนโยบัตต์แต่ห้อยโอ้ยประกาศโยเลื่อนไหมไอผมมวยเปล่าทั้งไงนี่เกี่ยวมินหลายหรอไอผมมวยเปล่าก็มินไอดับไฟจีก็มินไอผมมวยก็มินไอซีก็มินไอเอาแต่มีลุยติงบ้านต่างอ้อเอาแต่มีลุยเอาแต่มีลุยบอกอัดควายหวานดีโอ้โหทั้งไงนี่ดอกก่อมทั้งไงนี่สบายชิดแมนสบายชิดนาโอนนาโอนนาโอนนาโอนนาโอนนาโอนนาโอนนาเกรดเอเอผมบ้วนเปลยสะอาดแมนแต่จ่อยมาโอ้ยไงนี่ติงไอ้ก็เฮงไหมเอผมบ้วนบัดเลยก่อนมุ้ยมาเอาคนจานมาการสับเรียโย่มวยโอเคการสับเรียโย่มวยเดียดยังเอาบ้องมาหน่ะการสับเรียเอาบ้องมวยเดียดโอเคจมวยเกะรถที่ซ้อมรถที่โอเคเอาก่อนมวยบาเสียแปมดองไอ้รอโปรดทำช่วยเสียแผ่นดองพ้องบาบังซ่วงช่วยแผ่นแผ่นดองพ้องบาต่อเรือล่างนั่งซ้อมมาตามเดียดอ่านนี่ลุ่ยสเตอร์ได้เตอร์ตะนองได้บ่ลุ่ยไอ้ตะไปตะตีเผอบานึกเนี่ยได้ลุ่ยไอ้ไปตะเฮ้ยหอบงอไปไอ้อันมีเนี่ยเสียเสียดำเนี่ยเอ้ยเอ้ยบ้าทำไมนี่รวยไปทับบ้องไปจะเบียสเตอร์ขนมได้มันสะอาดเลยสเตอร์สเตอร์บ้าตัวไอ้กลางอ่อได้บ้องแต่ลูกไปจะเผอบ้านมินจิมไวไฟเอ้ยหรอเนาะลูกแต่ไปจะเตะเอฟเออมินิวอนบ้าต่อเตะเดียบบ้องอ่ะแจ็คเนี่ยมวยไปไม่ก็ได้หกบุญอัดไอเดโมนิกาปีผัวเบียเผอซิมเมื่อนิกาไอ้เนี่ยโยมุนตาหกสบูนตาให้เบอร์ไวไฟนี่หมอยหกสบูนจี้กู้ลอยอันเมียนถือไอ้เจ๊เต้อัดตายมีหมอยเพย์ใบหน้าเผอซีมีลูกไอ้คาได้บ้ากงจังมาโก้บ้าต่อกงจังมาโก้กงจังมาโก้บ้าเต้าหายเต้าหายเต้าหายเต้าหายบ้าขยมเมียนแอบผมบุญเพล่าแอบผมบุญเพล่ามองไงนี่ลู่จูนมองตรำตายประมาณปีร้อยเจ็ดสิบแปดละดะเลขบ้องดะเลขมาโน้บมใบก็มีได้ล้างมาเคฟรีพาวเบงจุนล้างมาเคสำไรเหรอล้างมาเคสำไรจุนอากาศสำไรบ้าบอลมาดามาโอเคบ่าปีร้อยเจ็ดสิบแปดละแอร์ผมบุญละโอเคโอเคโอเคบ้องมินิโฟให้บ้องแปดสิบแปดสิบแปดสิบดะเลขมาผมมีกี่คอตือบ่าเลือกที่ปีไอ้ผมบุญละบ้องน่ะเกรดเอแต่น้องปอคิวสันมีขบปอปอคิวก็มีนปอขมายก็มีนปอโกก็มีนตักบิกก็มีนสไฟก็มีนใบตองก็มีนได้บ่าปอขมายสะอาดบ่าจมปูมันเอาไม่ได้คือปอสไฟบ่าก็สะอาดได้ทำลายหล่อจุนบ่าให้นั่งบ่ามันจะปอขมายเดียดหายบ่าไอ้ผมบุญพลัสอัดอัดเหม็นเต้นมาสำหรับยุคนี้บ่าคนจัดบ่าเอซีอันมีในเซียโดยให้ออกคนจัดเซียโดยให้ออกคนจัดไอ้ผมบุญเยอะมันจะโอ้เฮ้ยบ่าเลยบ่าบ่าดักปอขมายจุนมวยกระดาษเอบองปีได้ดับตลาดเต็งยัดบ้านได้บัดเต็งบ้านบังใหญ่มาเอาคนจ้างวุฒิไทยย่อยวุฒิไทยย่อยด่านจังหวัดดังเหืองดิเริ่มลีด่านย่อยย่อยเรื่องล่างปัญญาล่างเช็ดมาเกยแทมจุนแทมบาดต่อตื่นเตี้ยสำหรับบองโบ้ทั้งไงนี่ได้บ้านช่วยเสียขยมบ้านหนังเมียนหนำลายรอจุนให้เมียนโปรโมชั่นโปรโมชั่นยังไม่คือโปรโมชั่นปลอบเพนมาiPad Air 1 มีซิมบ่า iPad Air 1 มองบ่มา iPad Air 1 มีซิมมา66 16G บ่านั่นมันจีอันเอ้ย16บ่า 16G เออ32 Air 1 32มีซิมบ่มาដាក់ទៅហើយមានធម្មតាទេបញ្ញាប់ឡើងអេ6ផ្លោះអីហូយម៉ូនីកាពិតជាទឹកដៃល្អមែនដាក់គាត់នៅម៉ូនីកាមកអើឡាមូនីកាអញវឡាមូនីកាលក្ខណៈកែវណានេះនេះអូហូបាពខ িউ 275មកសំឡាញ់កុំភ្លេចតាក់ទងមកស្អីអូខេបញ្ញាប់ឡើងបាទអេ6មួយទៀតអានេះលូអីបងប្រហែល
តម្លៃល្អ32G ក្រេត A ដែរបង iPad Air 1អឺតម្លៃប្រហែលទៅហើយទៅហើយទៅហើយទៅហើយបាទតម្លៃល្អ32G បងណាមិនមែន128ទេ 32G ប្រើ SIM បាទ 32G Air 1 SIM បងណាបាទតម្លៃល្អអូយស្អីចង់ងាប់ចង់ហួរអញអើយទៅណាទៅណីហ្នឹងនេះបាទលក់ឲ្យ130ក៏ប៉ុន្តែឈរនៅក្រេត A ស្អាតដូចថ្មីបាទម៉ូដែលនេះគឺថែមជូនគឺថែមយ៉ាងម៉េចគឺថែមជូនថែមជូនថែមជូនបាទថែមជូនអឺគេហៅថាយ៉ាងម៉េចគឺថែមជូនឆាំងសាក់មួយល្អមែនមែនទេបាទបងអើយងាប់ហើយចង់មើលដែរលើកទី2លើកទី1លើកទី2ឈរនៅក្រេត A ស្អាតតែដង Air 1 32G Pro SIM Wi-Fi ឈរនៅក្រេត A ស្អាតមែនទេត្រូវការដាក់លេខ130ដុល្លារទេលើកទី2បងបាទលើកទី2ហើយលើកឡើងបាទលើកទី3បងអើយបាទអាយផេតទៅអត់មានអាយយកទៅទេបាទអញ្ចឹងថ្ងៃនេះខ្ញុំមានតម្លៃល្អមែនទេមកគ្រប់សេរីតែម្ដងបាទឥឡូវខ្ញុំនិយាយថា33បងត្រូវការដាក់លេខព្រោះខ្ញុំនឹងយកហើយបាទគឺខ្ញុំមានប្រភេទ iPhone 6បាទ616 16នេះគឺពណ៌គោទាំងអស់ចុយម៉ាយយប់នេះអូហូបងអើយពណ៌គោក្រេត A ទាំងអស់មានតែ4គ្រឿងទេសម្រាប់បងដែលដាក់លេខយប់នេះគឺតម្លៃអស់ហើយឈរនៅក្រេត A បាទតម្លៃនេះគឺមាន2មានកញ្ចប់និងអត់កញ្ចប់យក115ក្បាល125ក្បាលតម្លៃម៉ូដែលនេះគឺលេខរៀងទី96ប្រញាប់ឡើង99ម៉ែនត្រឹមតែ115 125ទេបាទអូខេបាទបងយក iPad 1អូខេកាត់លេខកាត់លេខកាត់លេខដាច់ចោលអ្នកឡាយឡើយអើយបាទ199បាទលេខ99លួប្រមាណលួត្រឹមតែ115ស្អាត Grade A ឆ្នាំដាក់ការស្រោមគីនធានាជូនមួយខែត្រឹមតែ125ដុល្លារទេបងប្អូន125ដុល្លាររកទិញដល់មិនមានលេខ99 Grade A ស្អាតស្អាតតែម្ដងហើយក៏មានច្រើនដែរបងចំនួនមានតិចមែនទេផ្ដល់ជូនត្រឹមតែ125កញ្ចប់មានតែទូរស័ព្ទ115លើកទី1អូខេ Air 1 32កត់លេខចុយម៉ែដាក់ច្រើនឡើងឡើងបានដល់ណាអើយបាទកត់លេខទៅលេខទី2បាទលេខទី2បាទ130អូខេបាទខ្ញុំយកបាទខ្ញុំយកប្រញាប់ឡើងបាទលើកទី2 A6 Plus មាន2ដើមអូនប្រញាប់ឡើង A6 Plus លក់ប្រហែល A6 Plus លក់ឲ្យត្រឹមតែលេខប្រហែល101ឲ្យលឿនឡើង125អូខេបងសៀងបាទស្អាតក្រេត A មិននិយាយលេងទេបងសពោលេងទីណោឲ្យក្រង original អត់មានប៉ះពាល់ទេធានាជូនក្រេត A ទេណោបាទលើកទី2ហើយបាទអូខេ iPad យកមួយទៀតបាទកត់ដៃកត់តន់ណាអើយអញបាទមក iPhone លើកទី1 iPhone លើកទី2បាទ S7 ក៏មានដែរបង90ជាងដុល្លារ98ដុល្លារលើកទី2បាទ G10 មានបង V10 មានកង G V10 ក៏មានដែរ S7 ក៏មានដែរបងហើយនឹង6 82ដុល្លារព្រះវា F9 210បាទរបស់คล้ายអីគេអេជាថាបងមានការអីបាទនិយាយមកបាទ Note 9 210 220បាទ99យក1ស៊ីថាអរគុណបាទហើយនឹងបងអេងយក2ហើយបាទនៅសល់2ទៀតបាទ3ទេបងនៅសល់1ទេបងបាទនៅសល់តែ1ទេបងមានធានាជូនត្រឹមត្រូវបងអត់បោកប្រាស់បងទេបោកប្រាស់បងចំណុចណាបងដាក់ comment មកបងនិយាយក្នុង line នឹងមកបងអត់អីទេខ្ញុំអត់ខ្លាចទេបាទលើកទី3ចឹង4ឯងបងទៅហើយបាទខ្ញុំទិញទូរស័ព្ទកន្លែងបងថ្មអត់កាន់ខ្ញុំសុំដូរបានអត់ម៉ាក់អីអូនម៉ាក់អីអត់កាន់ម៉ាក់អីមកដូរមកឲ្យទៅនៅធានាបាទលើកទី2បង82ដុល្លារ Air 64G Wi-Fi មាន Air 64G Wi-Fi អេអញណាទេ Air 2អញបាទលឿន Air 2រត់ Air 2ណាអឺ Air 2អត់មាន Air 2បោះចោលតាមផ្លូវអស់ហើយមើលទៅអឺហឺអត់មានអត់មានទេអូហូនៅនេះបងបាទ Air 2លូឲ្យបងថ្ងៃនេះបើបងយកនូន8220មានបងរៀបចំជូនបងមួយបាទនូន8220រៀបចំជូនបងមួយបាទបញ្ញាតិចលើកទី1បាទលើកទី1ឯងបងលើកទី2បាទលើកទី2ឯងបងទៅឯងបាទលើកទី3 iPhone 8ក៏មានដែរបង220បាទអានេះ260ដុល្លារទេ Air 2 64G
ba hay năng F8 cơ miết F8 thôi mà bơ bong vô ba ngày ni em lụa thu tê bong F8 thôi mà mà ខ្ញុំមាន 2 គ្រឿង សម្រាប់ bong vô គឺ 175 ដុល្លារ ba vô sáng sạc cách vô tania lụa ឲ្យ 185 tania chuun tha robo sin grade A đai mọng iPhone 6 64G vô 182 ơn na ba 82 có lấy con iPhone 6 64 ba lược tí 2 ba mà nồi 8 vô 1 sạc cần cho 235 nư vô xong tờ bãi prey rất có lấy con ba chụp chung nhưng mà sao chạy lúc này nè chạy nó nôn bấy lại luôn kì lươn ba lươn tí pi mặc khe bông ơ bỏ nôn mà ấy kì ơ nôn bấy ok ba cần chọp bông nha mà đã cần chọp chung bông bông ô khôn trang ba nôn bấy hay mánh bông mánh cần vô nôn bấy mùi này ba nôn bấy đi bò gô ba vô cần chọp chung bông mánh nôn bấy miên pi đa miên ni mùi năng ni mùi ờ nâng bông tập bạch bánh muối cắt lên chặt khó chứ mua ba nhóm nhóm nôn buồn là tay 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 viên miên bánh hai camera mặc đô mà ổn bánh hai mà dây nhiệt đô mà ba lương tí pi ba lương tí pi nôn buồn chẳng ổn thôi mà nà bê thọ tới con xuống bê thì xuống bê vì nhẹ camera ổn anh cua muối tới thọ tới bánh bán thôi mà nà phố ở nâng phở camera tí muối camera tí pi phổ khớp viên bánh hai định ba lương tí pi anh học buồn buồn rồi mà phây buồn rồi xem bông buôn rồi xem bông XFP 2.1 phèo mọi bài mà đo cái lãnh cho phải là phèo mọi hốc ba mà đo cái lãnh cho phải là cái đẹp ấy bọc mai ok ba bọc mai lùi bông mua bông nào ơ hai chân nôn bấy chụp đã lịch nôn bấy ơ hai bông à nôn bông bấy ơ hai pi đôi xam răm cảnh chọc sáng sáng các xôm skin tất nhiên chú mà xe tâm đó ba chân F bông bấy mình nè nà vô ơn bông F bông bấy lương tì môi lương tì pi lương tì bấy mà đó chất răm nó đáp bông lụa ai bông trong tay ngày muốn lụa mình chỉnh ngày đi lụa tay buôn bẩm ba đấy a bẩm muối ơi he rất là sầm lấp bọc máy bẩm muối ơi sam nó đáp phai chi bông lụa ta bẩm muối sam bẩm muối he đấy bông phải nhầm tinh thở ca làm lại o bọc ní bẩm muối he bọc máy bẩm muối sam bọc sơ bẩm muối sam làm lại o mấy tên ba mươi rồi phải làm cho muối đã lên Oppo đã mua luôn đây bông, nó còn bấy giờ mua ở đất, có lên. Ok bông, iPad ngay đi đọc mà giờ ok ban bông. Sửa bên ngay đi nhóm đặt sửa bên lên, nhóm thoảng lên bà nói, sửa bên lên nhóm. Từ hai. Bà ní cứ cái đẹp em nào. Ba dùm lạc bông về lôi phải giảm tịnh xôn chết vào mũi, cái đẹp buôn bấy bấy đó. Xôn bay vào mũi sai, phải hẳn là pi, không lấy nó còn nặng. Bởi giặt chân cơ khôn, tê được bông bông, cho tham anh thì tích. Mên anh thì tích đi, chia viên bông tư. Mình men lên mạnh đi em mạnh tích phở xôn chết vào muối cái đây em buôn bày bày đó xôn phát vào muối xe pram đập pi khó bị lên nâng cùng lên ấy sao khó bị lên nâng cùng tê ra bờ tê nhà xam nhà ấy đã chụp rồi ấp xa về lôi mà lên cái đây khó bị lên cái đây cũng tại sao cùng tranh bao nhiêu tiền mà hai bờ ai lấy cô viết ai lấy cô khánh lại hai ai lấy cái ai lấy cô viết khánh lại bông ta phải nhắc bông ta gây bông nô bằng bày cho tiền ok mà xích lời cho một tiền ô hơi à, bạn hơi anh mình là học bốn này ba đã bông muối chăm gì kia tam gọi mà học số bốn chi rồi xây học bốn qua mọi trai về em bông sợ không nhầm gì như thế ba ní cứ ekran original mà cho nơi cái đẹp em nó pro pet iPhone so when plus pro máy cái đẹp ba khi nhầm gì vậy cái đẹp cứ cái đẹp miễn năng ra các sống skin mùi set chút ba một đề ní cứ miễn pi đầm lại nâng đầm lại tù sắp nâng đầm lại ở tù sắp ơ đầm lại miễn kêu nâng đầm lại ở kêu chẳng mong phố chọn bàn kêu của bạn ớt kêu của bạn có phần tay khi nhóm tình yêu chút hà lọ tạm đông à cứ cái đây chúng phố ekran cứ đi chứ nó y dì thách đá nâng thách đá đó là ớt ấy hay nâng bà y dì thách đá đó mà đá mong phố bà hay nâng scan cái trái đá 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 hay camera cứ sát cái đẹp ấy chúng phố mà đến cứ ekran original ớt luôn xin đi mà xin mình lọp vô chỗ scan cái trái đá là ớt camera mục sát camera cao sát tình yêu chút lọ mùi rơi phía rồi Adam 5G của miền này bông Adam 5G thông mến tên trời mày đây là ngày Adam 5G của nó miền buôn cường bà xong là bông bông cái đi bảo bông dơ bông đi buôn rồi hè đi dơ bông khmer buôn rồi xài dơ bông tôi cả buôn rồi xài đây ơ buôn rồi hè đi mà ta Việt Nam chung là sáng xa ca sống kín hầu ở bệnh bảo bông dơ khướng cho một phây là chung tay đầm lại lộ xong là bông tất cả buôn rồi hè buôn rơi xem nặng buôn rơi sai sầm lấp chầm lưỡi bông rơi cá miên ca thần nia thần nia chun ai đọc vai chi mình không bằng nón đây chi sự vẫn còn miên ai bông lụa ta mỏi học hẻn đây anh buôn rồi thấy buôn 200 mới bông lai lo mơ chi lương chụp con mơ lo mơ chi hưởng sách vậy cái bạn thử mà
កូនໃຫយលេងនេះបងបាទໃຫយលេងនេះបាទអញ្ចឹងបងណាស្អាតស្អាតមែនទេ101បាទ101ទឹមចេញ101អញឯងម៉ោង2:10ឯង101 7 plus អ្នកណាទិញ7 plus បាទ32G ខ្មៅក្រើមនេះมันបានទេថ្ងៃហ្នឹងបាច់ទៅណាទេក្រេតអេបងហើយតម្លៃថោកមែនទេ iPhone នេះយកមកអូយកមួយទៅហើយអរគុណច្រើនបាទបាញ់និយាយបងស្រីយកមួយហើយបើក៏ចាំ V30 ក៏មានដែរបងខ្វះ55អត់អីទេអូន X420 7 plus ទៅហើយទៅហើយបង200ប្រហែលចាំតិច101ដាក់លេខឲ្យមួយសិនអើយអើយអើយអើយបាស្រីខ្លាំងពេកឈប់ស្រីហោះ101បង101អើយអញទៅទៅហើយទៅហើយអ្នកណាយកបានមុនអ្នកនឹងឱកាសល្អមែនទេពីព្រោះកាដេតអេមកបងអើយមិនមែនកាដេត B ទេហើយកញ្ចក់អត់មានកូនមកទីខ្ចាញ់ហ្នឹង8:10មកមកណាបាទ8:10មកបងហើយនិយាយពីម៉ាស៊ីនស៊ីនអត់មានជួសជុលអីយកតែជ្រលក់ទឹកក្បាលនេះធានាជូនបាទទៅហើយបងសវេតលើ255ទេនោះ8យកពណ៌ខ្មៅបងអរគុណច្រើនមកបងប្រុសអរគុណច្រើនមកសុជាតិបាទនោះ9គីឡូបោអត់ទេបងអាមេរិកបាទលើកទី2 101អូខេបងយក101បងអើយ205មកទិញអត់បានទេ255នេះក្រេតអេតែម្ដងហើយធានាជូនថាសំណុំសុកគេមួយសេតអត់មានដោះដូរកាមេរ៉ាច្បាស់ម៉ែច្បាស់ហើយសំបកស៊ីន 100% ថ្មធានាថាកាន់អ្នកប្រើនេះប្រើបានប្រហែលជា 5% មិនដល់បងបាទសាកថ្មមិនបានម៉ានដងបងនៅថ្មីថ្មីតែម្ដងមិនតិចហើយយកក្រេតអេជូនបងណាបាទលើកទី2សម្រាប់ផ្លូវយកមួយទៀតហើយអរគុណច្រើនបាទសម្រាប់ផ្លូវយកមួយទៀតហើយបាទអរគុណច្រើនបងនៅសល់តែម្ដងដើមទេបាទនៅសល់តែម្ដងទេអូខេបាទអរគុណច្រើន128ចង់អស់ហើយបងនៅសល់តែម្ដងទេនៅសល់តែម្ដងទេ101អស់ហើយស៊ីថាយកបាទអស់ហើយនៅបឹងស្រឡាងអស់ត្រឹមបឹងស្រឡាងឈប់ដាក់ឈប់ដាក់ឈប់ដាក់ឈប់ដាក់អេឈប់ដាក់ដៃទៀតអស់ហើយដៃទៀតអេអស់ហើយបងសំធីមអីនេះអឺហើយបងស្អីធីមបញ្ញងអីនេះថាអស់ហើយអស់ហើយអស់ហើយក្រេតអេខ្ញុំចំណាញ់15រៀលទេក៏ប៉ុន្តែធានាជូនសបោស៊ីនអេក្រង់ស៊ីនម៉ាស៊ីនអូឌីទីណូ100%បើយកទៅលក់ខាត់មិនតិចកោតងោមក255$ទិញអត់បានទេទិញមិនបានទេ255មកក្រេតអេសបោស៊ីនម៉ាស៊ីនស៊ីនកាមេរ៉ាច្បាស់កាមេរ៉ាមកអូបលើ Wi-Fi ថ្មកាន់ជលក់ចូលទឹកបើចូលបើខូចបើម៉ាស៊ីន original 1000%សុវ័យផ្លែនេះយកទៅប្រើខ្ញុំសន្យាជូនអស់ពេញច្រើនក៏ប៉ុន្តែអស់ហើយអស់ហើយអស់ហើយអស់ហើយបាទទៅឲ្យបងទៅឲ្យទៅទៅឈប់និយាយលេងច្រើនហើយបាទទៅ102ថ្ងៃនេះគឺมันមានអីធំដុំប្រមាណទេគ្រាន់តែជាចំណុចសាបសម្រាប់បងប្អូនបាទថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំសូមដាក់102ជូនលក់ជូនត្រឹមតែ V30 បងថាក្រេត A មិនមែនទេបងហើយបងថាក្រេត C ក៏មិនមែនដែរបងថាក្រេត B ក៏មិនមែនដែរអានេះគ្រាន់ខ្ញុំបិទចំណាំទេក៏ប៉ុន្តែថ្ងៃនេះខ្ញុំលក់ជូនឲ្យ105 iPhone SE អត់មានទេ iPhone FE អត់មានទេអូនស្រីចាស់ពេកបាទ102បង105បងបន្តែក្រេត A បងណា105 V30 plus ខ្ញុំចែកតែ2គ្រឿងទេបងលើកទី1បងណាយក V30 plus បងហត់អត់ស្រីខ្លាំងពេកបងអើយអាចជេអីទៀតបើលើកទី2អត់អីទេបងបងនិយាយដូចមានប្រញ្ញាបើលើកទី2សវឹងហើយបងអើយបើលើកទី2ហើយបងអាលើកទី2XR4 ហើយហា iPad មានអត់មានហ្មងលើកទី2បើលើកទី2ហើយបងបើលើកទី3បើលើកទី3បើ XR ក៏មានដែរបាទភាគច្រើនគេអត់សូវចូលចិត្តម៉ាញ់តិចទេអត់តែអ្នកលក់ទូរស័ព្ទពីព្រោះខ្ញុំមកតម្លៃលឿនល្អតើអញ្ចឹងគេរៀងខឹងច្រើនប៉ុន្តែខ្ញុំអត់មានអីទៅប៉ះពាល់គាត់ទេគ្រាន់តែខ្ញុំប្រាប់ថាប្រម៉ូសិនខ្ញុំមាន5គ្រឿងដើម្បីអ្នកមើលច្រើនខ្ញុំត្រូវមានប្រម៉ូសិនហើយអាទូរស័ព្ទហ្នឹងមិនមែនខ្ញុំយកមកលក់ទេបងគេពឹងឲ្យខ្ញុំជួយលក់ឲ្យគេទេបាទគេលក់អត់បានគេដល់អនឡាញយកទៅលក់ទៅលក់បានចាំឲ្យលុយបងហើយខ្ញុំឃើញឱកាសល្អរឿងអីខ្ញុំឲ្យឱកាសហ្នឹងទៅឲ្យភ្ញៀវខ្ញុំអត់បានតម្លៃល្អបាទ
អញ្ចឹងខ្ញុំត្រូវយកប្រម៉ូសិនហ្នឹងខ្ញុំយកមកចែកជូនបងប្អូននៅតាមខេត្តនៅតាមភ្នំពេញតាមឯគាត់ទទួលបានល្អអញ្ចឹងបានគេមើលច្រើនអញ្ចឹងបានគេសៀច្រើនអញ្ចឹងមកខ្ញុំប្រាប់បងថាតម្លៃវាគ្រាន់តែជាខ្ទង់ណាមួយទេក៏ប៉ុន្តែគឺដើម្បីឲ្យប្រម៉ូសិននេះទទួលបានតម្លៃដល់តើតែយើងចេះបាទរៀបចំអញ្ចឹងគឺគេទិញយើងច្រើនក៏ប៉ុន្តែនឹងអត់ចំណាញ់វាមកចំណាញ់អាម៉ាក់ផ្សេងវិញបាន102អត់ត្រូវទេបងបាន102 60ដុល្លារជីសិចអូខេដល់កាត់ជីសិចមានទៀតបងបាទជីសិចខ្ញុំនៅមានច្រើនណាស់បងអើយបាទជីសិចបាទបងជីវិតថ្មីបងបាទនៅជីវិតថ្មីជីវិតអីអូយ016មានណាស់បាទតោះ3គ្រឿងឲ្យបាទអញ្ចឹងខ្ញុំគ្រាន់តែផ្ដល់តម្លៃជូនឲ្យភ្ញៀវខ្ញុំទេបងកំខឹងអីបងមើលរឿងសិចមិនកើតផងបងក្រិតហេតុអីបានមើលរឿងសិចមិនបានអូនណាបាទតទៅ103បាទ103តម្លៃប៉ុន្មានទេបងអើយបងអើយខឹងប្អូនអីកុំជេរប្អូនប្អូនគាត់ណាដាក់តម្លៃល្អឲ្យភ្ញៀវលក់ទេអើយប្រើទេបាទ103នេះគាត់ណាថាវារៀងស្ទើរបន្តិចក៏ប៉ុន្តែតម្លៃ98ដុល្លារបាទ98ដែរប្អូនលក់រាល់ថ្ងៃទេបងបាទ98V30 បង103បាទតម្លៃល្អជូនតែបាទ98ដុល្លារទេ103បងនិយាយទៅលោកមួយបាទមិនចេះអីទេអើយបងឲ្យបងបាទអ្នកខ្លះគេលួចបានបងឯងធ្វើមិនគេមិនត្រូវយកឲ្យយើងជួយលួចហើយគេមានយកលុយយើងមុនប៉ុណ្ណឹងលួចទៅលួចឲ្យគាត់បានតម្លៃល្អប្រើទៅចប់ហើយបាទលើកទី3 103.98 ដុល្លារបាទ101យកមួយសុំសុំបាទណាបងសុំតោះបងលេខនេះវិញអូសុំតោះ KPS លេខ101គាត់លេខគាត់បាទអញ្ចឹងទៅ103អូយ103មកអីអញអើយបាទ103អញ្ចឹង103នេះគឺខ្ញុំដាក់សូមដាក់បាទ F8 ជួយ F8 ខ្ញុំណា F8 រត់ F8 បងណាបាទ F8 បាទពណ៌ខ្មៅទៅណាហើយមិញ F8 អូខេបាទ103បងទៅហើយកុំតន់អាទៅណាបងចាំតិចខ្ញុំមានប្រម៉ូសិនច្រើនថ្ងៃនេះ2កេះបងឯងឲ្យតែទិញអស់បងអត់ខុសទេបាទ103អូខេបាទអូប៉ូអត់មានទេបងអើយជីជីសិចជីស៊ីនកាត់លេខកាត់អូនបាទ103អឺ103នេះគឺប្រភេទបាទ F8 RAM 464ថ្ងៃខ្ញុំលេងដល់ម៉ោង2:10ឡាស់អ្នកណាចាំលេងគឺល្អមែនទេហើយចុងម៉ោងគឺលក់ថោកជាងអាធម្មតានឹងទៀតឲ្យតែចូលមើលលើកទី2ឲ្យអស់ iPad ទេបងអស់ iPad ហើយ Note 5មានបង Note 5លក់ឲ្យបងតែ145 F9 + 256បងដាក់មក290XMX មាន XMX លក់ឲ្យតែ650ទេ650V30 128សម្បកស្ទើរដោវិញអត់ធានាជូនបងក្រេត A បងអត់និយាយរឿងបោកគេអញ្ចឹងបងអើយបាទអឺសម្រាប់អ្នកដែលបោកហ្នឹងគឺឥឡូវគាត់ដោលេខថ្មីហើយអញ្ចឹងបងប្អូនមើលលេខទូរស័ព្ទក្នុងផេកខុសពីលេខហ្នឹងបាច់លើកទេមិនមែនជាលេខបងម៉ាញ់បន្តិចទេលេខម៉ាញ់បន្តិចមានតែប្រហែលខ្សែហ្នឹងទេ3ខ្សែទេបាទហើយនឹងលេខវេលុយលេខម៉ាញ់បន្តិចមាន085 081452 12 086ហើយនឹង076បាទហើយនឹងលេខ060ហ្នឹងមិនបាច់ទេបើអញ្ចឹងតែតែមកលេខ2ហ្នឹងមក079 076មកហើយសម្រាប់គាត់មកហ្នឹងគឺកំពុងតែរកទីតាំងគាត់ឃើញហើយរកទីតាំងអ្នកដែលបោកនឹងឃើញហើយចាំតាស៊ីនុយក្លេអីហ្មងក្លេអីបាទចិត្តហើយភ្នាក់ងារដាក់ទៅក្រុមហ៊ុនគឺគេសហការជាមួយយើងមានភ្នាក់ងារដកហ្នឹងក៏ចាំដានភ្នាក់ងារហ្នឹងដែររួចហើយហើយហើយចំពោះលេខទូរស័ព្ទហ្នឹងគឺចាំចាក់របស់គាត់ហើយហើយបាទលើកទី2 08012 ក៏មានដែរបាទបាទអូខេបង11 Pro Max ក៏មានដែរ 7 Plus មុននឹងតម្លៃ255បងលេខ103បាទអឺខ្ញុំទៅ103អា104បាទ104អញ្ចឹងខ្ញុំទៅ105បាទ105បងតម្លៃល្អមែនទេ105នេះអើយមកអីអញបាទអឺ105បាទ105មកអីបងតោះ105គឺ36ដុល្លារបាទ GC តម្លៃល្អមែនទេបាទ GC តម្លៃល្អបាទ Power Bank ថា free ឲ្យអត់បាន free ទេបងអើយអស់ហើយបាទ S7X ជូសិចអេម៉ូនីកាប៉ាន់ទៀមអស់ហើយអូនអស់ហើយបងសំឡាញ់36ដាក់ឲ្យអីក៏មួយថ្ងៃមួយថ្ងៃយកអស់ហើយបាទពួកអាបោកនឹងអាមើលតែលេខឲ្យច្បាស់បងបាទមើលឲ្យបងកំពុងតែតាមដាន
hơi nè là cái đó nó cái tha son là giá cái tha ca nhỉ mùi hay chụp đo và mang cái lái tiết hay chụp mơ bà lược đi pì bà lược ai thi một thưa tích một bà ok ok con mà lược ai thi ai thui cái chỗ này bà sang ra vào mùi xa tiền oh cái đẹp ê đem đó mà lược đi pì hơi bông mà lược đi pì hơi bà miền đây bà em không bấy lơ vào miền này bà lược đi pì e won miền bằng chi si cho bỏ sò ok màn mùi bà tới hai bông sửa vén lơ nơi ớt đã lên màu sau màn thì thi đã lên màu mà chân tới hai bông mà ớt con chán tới lấy riêng ti mà đổi buồn à mà đổi pram mà đổi bổ mùi ba mà đổi bổ mùi mà đổi bổ mùi này cứ khi nhau miền iPhone iPhone này tới bổ ô trong tôi mà đổi ôi dồi bà mà đổi bổ mùi bông mà đổi bổ mùi mà đôi mà mua cho miền iPhone X bằng iPhone X iPhone X nên luôn tạo buôn rồi xa đây cho nó cái đấy học sắp buôn gì chị ai cho gồ đất bà vì nè chẳng ngờ ai chi chi si nó có hai bom à chi si có hai mà đôi pram bò muốn nhìn cho gồ bò muốn nhìn cho sò ba ngày đi hiện xe mà chú thích tại sao mình mà mô dân ba xôn học sắp sai mối hồng bấy chất lấy nhóm bỏ lấy bọc nhóm smartphone bọc nhóm đây ở đây đấy ba đi luôn ai ta mà đôi bằng pơ ơ mà đôi của môi và lũ ơi tại buôn rồi sang đi ờ chi si có lấy có thèm bà chi si ơi bong môi tiết bong nè chi si chun bong môi tiết ở đây đây bà ở con chán bà tay gây bong mà đôi của môi bà đó mong theo với chú ơi bong bà xong thế ai bố em của mô sân mà lớp tí pi bà lớp tí pi ấy ách bong lớp tí bay buôn rồi sang bà tay gây bong sang một môi đem bay sang pi rem bay sang pi là mà rơi bầm pơ mà rơi bầm pơ đi mà rơi hốc lúa chân mà rơi hốc lúa chân mà rơi bầm pơ ê bầm pơ bây bọn làm bầy lúa ta mà rơi ha đi cho tầm lại chun cho tầm lại chun ơi ta mà rơi ha đi bông sx lơ ơ hai bác mía mà lúa ơi ta mà rơi ha ta đã lấy môi còn lấy sx lơ môi dạy đẹp tông con bà nhóm miên nhóm đẹp tông tay bà miên s7x bông miên s7x bà miên s7x mà rơi ha ba mà đôi bằng pơm rồi ha ba sửa bèm lơm rồi phải bấy miên nhóm cho bình năng mai nhóm đặt sửa bèm lơm rồi phải bấy ấy ok bông à lơm tí mùi lơm tí pi ba lơm tí bay ba ngay đi chẳng hướng mềm tên ba bông mười toán bình giá ta nhóm lên xịa ba ná mai dân ba phải bay vẹt tiết bởi tranh bao viên tiết bọn anh đang thương mày chết đấy bông ba lơm tí bay rồi ha ok trời mà chát mềm tên mà không đà ra rất đi mà rồi hộp mà sao mấy ớt tinh một cách nhau là tinh anh đi mà rồi hai chuẩn nhanh đọc được à bông cái đẹp ê thầm mây ớt tay miền tê camera anh đi camera bay mà ơi chụp bà mẹn tên hai mà tên đi cứ bị bọn tao bỏng bay đem buôn hộp buôn ok bà chị sẽ nhập bọc mà xa xa ok đã lên vì đọc miền ấy ra đừng anh mình vì đọc tiên một cách nhau vì đọc lúa ơi tay phần màn dục nì pi xe mên pi xe men na boi giờ cái đồng chạc mày pi xe men pi xe men pi xe men vi đọc ơi từ na hai ơi ơi anh ơi thèm vô tiền là sao vi đọc nữa nghe miếng là rất vi đọc ừ từ mãi gì vi đọc ơi mãi giờ mãi mưa cha mưa hổ mưa khơi chân nhầm thèm và vi đọc ok mò vi đọc lũ ơi tay sai sắp đờ la đây bông sai sắp đờ la vi đọc lụa sai tập là bon na thời ca đã lên bà vị đọc anh nhom chọt mòn một cái ấy cầm tay vào bon thời ca đã lên nhé lụa đã sai tập là đi lược ti mùi lược ti pì lược ti pì toàn lược ti bay không lược ti bay sai tập là ắt man đã đầm lại đi sai tập là bà vị đọc bà đọc cho pram đầm lại đọc cho pram không ok rồi mà bon bon pì ha một mùi miên tham chun phao một bên mùi bây đây cái sập ram rồi là iPad đọc cho ram ra sim wifi bây đây cái sập ram rồi là bò lên TP ơi bà lên TP ơi bò cái sập ram rồi là bà chân châu bà châu chân vô em bơ vô vì đọc vô ok vì đọc vô em bơ vô nè em bơ hãy mơ ơi à bọn ơi cũng chê nhau mà mơ nhóm lại lọp chẳng hề bà tay cái tinh cho mai tinh đi nè bà vi đọc ở miền xo miền khám ái gật đăng ấy đăng tờ lại tại sai phải em à đó tại con lấy cái nơi
โอเคใส่ตบกับนาเลยเฉินไปเมียปีดามได้บ่บ้าเอ็มเปอร์นำดามเดือดมาดามเดือดนะวิดีโอมาแล้วเออเอ็มเปอร์ไม่นั่งตัวไหนเอ็มเปอร์นำเปอร์ปีนามะในมวยเดือดตั้งแต่นะบอกชาวมาแล้วบ้าเลือกที่ปีนี่ในเอ็มเปอร์บอกมาเอ็มเปอร์บอกบอกมาเมื่อห้อยประหยัดมาได้บ่นักซกมาเลือกที่ใบบ้าตอนเลือกที่ปีไอ้บ่ยังเลือกที่ปีลู่ไอ้ตึงได้ไปเลยหกพรำหกตะบูนจีดับใจพรำปีบอลดำไปปลาซิมไวไฟตัวนี้จูนมาแค่ดงซาออริจินอลแทมจูนพาวเวอร์แบงก์มวยเดียดมาเฉลยทองลาแทมพาวเวอร์แบงก์มวยเดียดแทมพาวเวอร์แบงก์มวยเดียดเมียนบัวกัวเมียนปอกมาปอเกอร์ปอเดสเกอร์ปอซีเวอร์ตำไรล้อมาเต้าหายเต้าหายเต้าหายวีดอมอ่ะแต่ก็แต่วีดอมนั่นเอออ้าววีดอมมาเต้เออตะวิดอมอ่ะเต้อันดังไหมเด้ออ่านาเด้อเอ้ยจอบเอ้ยซั่นจังๆวันเอ้ยอ่ะบ่ซิงเต้นี่เต้นี่ตะบ่สะดามគ្នាบ้องๆเอ้ยบ่าม่อ XS 100ไม่หมอยม้าน่ะเด้อน่ะมันหมอยบ่า XS มี2เครื่องเอ็มเปอร์มันខ្ញុំបាន1บ่าบ้านกัดเลขกัดเลขกัดเลขกัดเลข Q9 100ดอลลาร์ V10โอเคจำติ๊กบ่106บ่ X403 กระเด็ด A บ่าเสียสารในกรุ๊ปไฮออกก้นทับแฟนบ้านจังอันนี้ยมลุจูนเตรมได้580ดอลลาร์นั่ง560ดอลลาร์บ่าบอกสารทำไมXFP506บ่ XFP506 บ่า iPhone XFP506 ตะลาย560ดอลลาร์บ่ามาแดนนี่คือiPhone XFP107เอ้ยมอย8 308 506บ่องบ่องเอ้ยกําเตมามีแน่เลิกเด้อันนัดខ្ញុំบ่าเลิกที่2ให้บ่องมาเลิกที่2ให้บ่อง107 10.5 มั้งบ่า300ชิงเด้บ่าชิ40เออสิเอาให้9 plus time 7 plus บ่าយកมามือมาบ่าទៅให้จังเลิกที่3เลิกที่3บ่าเลิกที่3 XS จมมาXS นี่ตรงแต่560ดอลลาร์มันจะทลายได้ XS Max มาบางจังดัง XS Max นะ XS Max เฮ้ยแน่ G4 บ่า XS Max มาเด้อเปิ้นเมียบ้านថ្ងៃนี้ XS Max อันเด้อนะโอเค XS Max ลุทลายเป้อดมีแน่ติ๋งឥឡូវថ្ងៃนี้ខ្ញុំសូមចុះ20ดอลลาร์20ดอลลาร์ដែរម្ដងបាទខ្ញុំលក់ត្រឹមតែបាទ XS Max បងអា256ខ្ញុំលក់ឲ្យត្រឹមតែ670ទេបាទ670256 XS បងលេខរៀងទី109បាទ109មកចាំតិចបាទតិចតិច109បាទបញ្ជាក់ជូន109នេះ256ឆ្នាំងស្អាតកាសស្រោមស្គីនមួយសេតបាទលក់ឲ្យតែ670ទេ256ហើយ64មែន64 64លក់មែនបង64លក់ឲ្យតែ600บ่า620บ่าให้ตะไลนี่คือ64G บ่าจังบ่แจกจูน109บ่ามี3ตำไลจูนมานี่คือ256 109บ่า S10 Plus พอซอโอเคอ่ะ S10 Plus มี S10 5G บ่บ่าទៅให้บ่องเลือกที่1บ่า S10 ដាក់ซิมมานบ่องដាក់ซิมมานประเทศอเมริกาทั้งอ้ออเมริกาทั้งอ้อเลข109 256ថ្ងៃនេះលក់ធូរមែនតែនបងណានៅទិញគឺឱកាសល្អមែនតែនបាទឱកាសល្អ256បងលក់ឲ្យបងត្រឹមតែ367ទេនៅស្អាតក្រេត A 256បាទ A10 Plus A10 Plus បងកាត់លេខគាត់ A10 5G ហ្មងបងអឺរឹតកាត់លេខគាត់ A10 5G អឺ No 9310 320 A6 មាន144 88មាន2000មានខ្មៅមានគោលបាទមានខ្មៅមានគោ S10 គេយកបាត់ហើយអូមិញខមមិនខ្លាំងមែនទេឥឡូវធ្លាក់បន្តិចបាត់ហើយបាទអញ្ចឹងទៅទៀតបង 64G នេះខ្ញុំលក់តែ620ទេបងពណ៌ខ្មៅបងណាមកយកថ្ងៃនេះគឺល្អស្អាតអត់លក់ឲ្យទេតម្លៃថ្លៃជាងបាទលើកទី2បាទបាទលើកទី2ឲ្យបងបាទលើកទី2ឲ្យអា64នេះអា12256 670អានោះ600អា20លោកខកនេះ50បងមកខកនេះ50សិចអែមាន105ដុល្លារអូនដាក់លេខបងជួយរជូនបាទចាំតិចអូន V40 នឹងមានអឺអូយបាទ V10 ផងឯងផង40វាបុកគ្នាទិញដល់កហើយបងអើយបាទមកផ្លែតលេងចុះ200 view ពណ៌មាសមាន
บัวเมียคอเอ๊ะบัวเมียมีอ้น256ลูกอ้าย6เอ้ยบ่า6256บ่าโอ V 20 V 3 V เอ๊ะอดมีน่ะเต็งเด้บ่าจังទៅទៀតเลขเรียงที่110 110ខ្ញុំសូមដាក់សេវិនភ្លើង128ជីអូហូយទៅហើយតែនតែនតែនតែនតែនតែនបាទសេវិនភ្លើង128ជីបាទថ្ងៃនេះគឺតម្លៃលោ A 517មានបាទផ្ញើឆ្លងប្រទេសអត់ផ្ញើអូនបាទនេះគឺ A no ប្រភេទ 128G បាទនេះគេហៅថា Swampler 128G បងបញ្ញាតិច NXX មាន NXX អត់មានទេអូនបាទលើកទី2បងអានេះគឺស្អាតមែនតើបងបាទគឺប្រភេទ Swampler 128អេក្រង់ស៊ីនសំបកស៊ីនកាមេរ៉ាច្បាស់អ៊ីនធឺណិតលឿនបាទអញ្ចឹងទៅហើយបងហើយ model នេះគឺខ្ញុំលក់ឲ្យតែបាទ4គ្រឿងទេបាទ4គ្រឿង4គ្រឿងមក4គ្រឿង 128G ទាំងអស់បាទ 128G ទាំងអស់អញ្ចឹង Swampler 128G នេះគឺមានតែបាទមានតែ4គ្រឿងទេសម្រាប់បងត្រូវការអញ្ចឹងខ្ញុំដាក់តម្លៃជូនបាទតម្លៃប៉ុន្មានបងប្អូនអូ110បង110លេខរៀងទី110បាទ 128G អញ្ចឹង 128G នេះគឺតម្លៃត្រឹមតែបាទហើយនឹងលេខរៀងទី110បងប្អូនបាទហើយសម្រាប់បងប្អូនត្រូវការគឺ 128G បាទខ្ញុំលក់ត្រឹមតែ280ដុល្លារទេ280បាទអេក្រង់សម្រាប់កាមេរ៉ាច្បាស់អ៊ីនធឺណិតលឿនល្អទាំងអស់128ខុសគ្នាច្រើនទេបងតែ30តវីលេអាចយក 128G បានបាទ 128G ក៏មានស៊ីម2អូនមានបាទតោះលើកទី1បាទលើកទី1ហើយបញ្ញាតិចបងឃ្លែអយុលហើយលើកទី2បាទ128ស្អាតមែនទែនមានតែប្រមាណមានតែ4គ្រឿងទេបងបាទលើកទី2ហើយស្វែងផ្លើ128យកពណ៌ខ្មៅអូខេគាត់លេខគាត់ទៅចាំដាក់ពណ៌ខ្មៅគាត់មកលើកទី2ហើយបាទ 128G អេក្រង់ស៊ីនសំបកស៊ីនម៉ាសេតផ្ដល់ជូនតែ280ដុល្លារទេស្កែនកញ្ចៅដៃអេក្រង់ស៊ីនថ្មកាន់កាមេរ៉ាទាំងមុខទាំងក្រោយច្បាស់អត់ធ្លាប់ជួចជួលទេបងបាទសូឡាអូខេបងនៅសូឡាផ្ដល់ជូនបងក្រេត A មួយបងណាបាទស្អាតមែនតើបងបាទស្អាតទាំងសំបកទាំងកាមេរ៉ាបាទខ្ញុំចូលមើល G ឲ្យខែងខ្ញុំច្រឡំ G បងក៏ប៉ុន្តែដូចជាមិនច្រឡំទេ 128 LLA អាមេរិក original តែម្ដងបាទនេះគឺ 128G ពេញមកបាទពេញតែម្ដងបាទការជូកនេះដែរគាត់ឯងកុំដាក់នឹងអានឹងស្ទើរឯងកុំដាក់បាទនេះស្អាតបងបាទស្អាតដាក់ជូនបង2ឲ្យបាទនៅសមម្ដងទៀតបាទនៅសមម្ដងទៀតពណ៌ក្រហមមានអាយុនៅបាទលើកទី2បាទ100ដូបាទបាទដូយក128វិញបឹងសាឡាង110អូខេបងអត់អីទេបាទយកពណ៌ខ្មៅកាត់លេខគាត់បាទ280ដូចគ្នាបងពណ៌ខ្មៅចង់បានក៏បានទៅលើកទី2ឲ្យបងពណ៌ផ្កាឈូកនិងពណ៌ក្រហមបាទលើកទី3អូខេយកពណ៌ Gold អូខេអរគុណចាស់បងពណ៌ Red បងអានឹង Red ទេមិន Gold ទេបងប្រុសបាទអញ្ចឹងអានៅសល់មួយដើមទេមួយដើមនេះបើអ្នកយកវារៀង slot កាមេរ៉ាបន្តិចបាទ128បើបងយកខ្ញុំចោះជូនចោះជូនប៉ុន្មានចោះជូន15ដុល្លារបន្ថែមបាទដោយសារវាស្ទើរបងធ្វើមិនបានវាស្ទើរញ៉ឹងចោះ15ដុល្លារវាអមស្ទើរអីទេអេក្រង់ល្អសបល្អគ្រាន់តែសបវាខាងនេះវាស្លេកវាស្លេករៀងខ្លាំងហើយខាងក្រោមក៏ប៉ិតបងក៏ប៉ិតខ្លាំងអញ្ចឹងមិនដាក់ឲ្យបងប្អូនទេបាទដាក់ស្អាតជូនហ្មងអូខេអរគុណចានបងយកបាទយកដាក់លេខបាទយកពណ៌ខ្មៅធីម2ក៏លេខគាត់មួយយកក្រហមស្អាតអត់ក្រហមស្អាតហ្មងបាទស្អាតស្អាតស្អាតស្អាតបាទអញ្ចឹងលក្ខវិយូឲ្យបងខ្ញុំសូមដាក់លេខរៀងបន្តបាទលេខរៀងទី110ហ្នឹងគេយកខ្ទេចហើយមកដើមក៏អត់ដែរ111 111លេខទី1មកលក់តែ70ដុល្លារទេជេ7ជេ7ហើយពីជេ7 2018បាទអត់17លេខទី2 XS ក៏មានដែរបងអាពណ៌ក្រហមស្អាតបងសិចផ្លឹសអស់ហើយលេខទី2សិចផ្លឹសខ្ញុំសោះ641A64ក៏យកអស់ទៀតអស់ហើយបងដាក់លេខ1សកួរលេខទី2ហើយបងអាលេខទី2 70ដុល្លារបាទលេខទី3អត់មានអាយកទេ112បាទ112ទៅហើយ112ឯណាដែរខ្ញុំអូហូយបងអើយបងអា112បាទ112នេះខ្ញុំលក់តែ55ដុល្លារទេបងJ5 2017 55ដុល្លារ S7 S7 មែន S7 បងមាន128 98ដុល្លារ S7 បងដាក់មក128 V30 S អត់មានទេ XS មានបងលួយបងប្រាំអីស្រស់ស្អាងហើយងាប់ដេក
đây môn ai ở con trang Google ở con trang thập fan bà ở con trang mình tên bà chẳng cứ Google này có tính mang thì tích mình thôi mà nà nè bà chẳng tự hơi xâm lạc chê thu pro 30 đà la chê thu pro 37 đà la bò chê thu pro xâm phạm lơ mà vô mua vô bộ cả chúc ở con trang chiếng mập nơi ảnh trí mía ảnh trí cần trai hoa cần trai mía cắt đê nơi lê lùm hoa cả bà sao ta ảnh trí chiếng mạnh tích nhạc lụa ta chiếng nhạc tích bò bà chẳng rồi đọc bì ôi bò ơi tầng họt làng họt à mà rồi đọc bì nà chứ không mà rồi đọc bì ô hô bà mà rồi đọc bì bà mà rồi đọc bì hai pram lẹo dù mẹn tên đấy bò bà đó mình bảo mô sân ấy thay mà nó lẹ ba ấy lỡ kia ngọc bông mà mơ bảo mô sân chân mà lỡ tì bì hai bông ta hai sạp pram là đi bà chẳng nhóm đạp bảo mô sân mua cái đá ưu tích của mời bông bông ngồi đi nói bông bông ngồi đi bà cứ mà rồi đọc bì rồi đọc bay nông miên Nova 3E đem buôn hốc sợ buôn chị ơ ra là bì đi ai thử vấn vô bà mà rồi mà phải bay bong bò khám ai còn lấy con tật lọ bì còn lấy con ai thử vấn bò khám ai chung mà sàn bè đen chê thu pro kê vô đây sàn sợ bay là bà ọ con chàn sàn sợ bay là bà nè lơ sợ chết tay con lấy thầm ôn mua chết xu ọt slide bằng chết vô ấy kì bà lương tì bì đồ bò là ọ thu slide pinh chất ọ con chàn bong thập vẹn bà lương tì bì mà rồi đọc bay bong bong mơ thằng nhóm bong mình bong nè mơ mơ cái đấy xa mình xa xua nè tinh được nông mà khê chiếc nâng mơ à nè miền mốt chăm là miền mốt à nè chăm ớt miền mốt miền mốt cái lùa thẳng tới giờ mình tới không ai vậy mà lên tìm bay mà rơi đập bay ta lấy lùa ai bảo man mà rơi đập ra là lại đi mà rơi đập bay mà rơi đập ra bong ơi là nẹt hạt bong vậy thoáng bong ba nhóm nẹt hạt đôi cái nia đấy bong dường chia nén sai trời ta chưa nén sai đôi cái nia bàn bông nia có mỏi kề cho đỏ bánh à bàn bông nia có mỏi kề bằng đầy tiếng cu có mỏi kề thòm pro slay xong bây tạm điểm đại con anh cùng mỗi cái thở đây bà mà rồi đọc lúc ta mà rồi đọc ram từ lá tên mà rồi đọc bay mà rồi đọc ram bài chiến thì tới bọn ơi xét nè bọn ơi xét nè ở con trang mà rồi đọc pi mà rồi đọc pi này đấy anh mà rồi đọc pi ok vô hạp ram và lông pinh bọn bọn sẽ nó đã lên bọn bà khang đọc này ok ạ ô hô ô ơi mày đập bay ơi chấm đại chấm đại chấm đại ơi mày đập bay ơi mày đập bay ơi Nova 3E ơi ơi chấm đại lên ơi ba ta hai pram bằng liếp ok ao cân bằng liếp chui vô môi hai tập pram đà la ba hai tập pram đà la to lớn lên ơi ngon nhẹ lại lấy ơi ba mày đập buồn bằng lùa ai trong tay phải tập bằng bay đà la đây bằng phải tập bằng bay đà la mà rồi đập bay mà rồi đập ra mà cạch vô ấy ơi mà ôn mấy anh săn anh tôi vậy đây ơi cái vô hai bong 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 chụp đà lên tới bong lùa ai trong tay phải tập bằng bay đà la đây mà rồi đập buồn mà rồi đập buồn chơi nhưng bé phải đa thà promotion bong bong nên là mình chưa promotion mà hai tập ra đà la bong hai tập ra đà la ơi anh sai vò lên đây ba tao quay tao đây bò mời đập hèm phèo ấy bẹt tiếng đấy còn tranh bao là buộc bao bò còn tranh bao bia sao bây giờ bia tê lấy xem còn tê còn lê còn ấy đúng không bữa ai lấy con ai đây ai lấy con khô ai lấy con việc khô tới bò ba mà rồi đập pi rồi đập pi cái chỗ ấy ơi ba chứ ngàn đi mà rồi đập ram là la e xích lơ ba mà rồi đập ram a xích lơ bông mà rồi đập ram tầm lai lu ai tay mà rồi đập ram à đập ram rồi đập ram này mà rồi đập ram ta lấy mà rồi đập ram này ba mà rồi đập ram là vì đập ở hai bên mía chê thu pro của kia cho đây mà rồi đập pi ở hai bông tầm lai từ hai svn a miền chạm tinh tâm đại chun lên đi pi ba cho svn a hai cùng ai ở việc ai sạch tinh bông nè ba lượt đi pi hai bong ô hôi bong ơi bong
bà lên đi bay bằng ở hai ở mình lại giờ đi bà sẽ anh bác lên là mơ mà vô tu sân nó mang nhận tích bằng bà phải giặt kê kho tê tê tiêu bao các bọn ơi phải giặt bọn ơi lấy tù sắp về lôi xôn chất của môi cái đêm buồn ba bay đòn hai bà này phụ nông bình đặc chôn chẳng ai lời con về lôi mà môn bà đặc chôn chẳng ai lời nè này phụ nông bình nè này hẹt về lôi nha chôn rõp xa mà biết bao ba này điện bà mà rơi xa xa pram đà là lúa ta mà rơi xa đi S và N năng xa các dồn kinh mùi xét mà rơi xa bà tinh ban ở luôn nè mà rơi xa cái đất ế bê thông mây mà rơi xa bà hơi mà rơi đọc bây anh đây là mà rơi rơi mà thằng anh đi ơ nè ơi bông ơi bông mà rơi đọc mà rơi xa bông S và N S và N ta lại ăn miên đi mà rơi xa bông bà anh nè lại hot chứ anh nè mơ đi bông ơi chui lưu cầm lăng chất nè môi nè môi đạm nè môi nè môi mà lưu tí pi mà đôi xa chất đà la S7X cặp mê cặp đây cặp thơ ni mà đôi xa chất pram đà la tần nê chung kết ế dương môi S7X cơ ê quay chờ lắm ạ ơi quay chờ lắm quay ơ bàn kê bắt ơ vô là dơ ơi SK sàn ơi SK bóng SB sàn ớt phóng đá lên đây là chào mơ du ơi anh ạ đây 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 anh ghi ra nhớ lấy đã đưa ra môi tiết mà bỏ hình cung na trip và vô bạn ơi xôn đọc ở môi mà phay pi sai buôn sai môi ơi và cạch vô ơi bằng ai đi men thức bạc của nhóm mẹn tên tên đâu còn bằng tay ấy đây nhóm nhóm miên này hàng nhóm chun mò mùi lướt tật kiệt ba chăng iPad Air 1 tiền hai bông 32G pro sim wifi đó chun tầm lại của màn mà rơi xem tôi là làm miền năng xa ai bông mà set chun mà rơi xem pram à mà rơi xem đã lên màu su iPad đã iPad su ấy su đã nâng su ni đã nâng su nu đã nâng ơ Sven luôn mà anh mọi chất vong Sven Sven plus ơ hay ơ linh in lắm Sven plus nơi mọi phim bấy mũi bong stư cho hai bong đập ram là lá đã lên mà đôi mà phim bấy bơm chân bong đã lên mà sạch ôn chưa hỏi mùi ở lương tí pi nôn bấy kì cho ơ nôn bấy ra mùi nôn bấy ra mùi bong kì đến ê pi đôi xam sập ram là lá cái chấp sang xa ca sồn skin tình yêu chun bong pi khai pi xam bè em đã lên bằng mìa thời ca đã chun pi đôi xem tập phim đó là đọc phải chi bọn chạm tích miên bà đương ấy mình miên lụa ngay bà từ hai bọn lương tì pi đôi xem tập phim luôn bây xa tên đó bà mọi phay giờ mọi phay mãi cái ơn bà đọc phải chi là lấy cái nhóm xôn đạo mà đôi đọc vào mối chùn mà đôi đọc vào mối miên tờ lại pi bọn tờ lại buôn rồi xem đừng buôn rồi hè bọn tờ nia chùn cả đất ê tiền pi mạch dây cả đất ê giấy thamay mà cái nhóm tình dây thật thamay bờ mình thamay nhưng mình lựa chung đi nó đọc vai gì nó cũng muốn bỏ khám ai đại bong mùi ta lại đó bỏ khám ai bán cho mà lại đấy bong bật tay lưu ai bong tay bây đôi nâng bây đôi mà phay ta lại đấy bong vô mà xét cả chóc bây đôi mà phay bong vô tại tua sắp bây đôi ta lại miên tình yêu chung thâm thôi bà bong phổ vô cái bong đã lên ớt hổng đã một đề tâu hai bình nhạc tích hot nào bong ơi mỗi sang iPad vô ok đã lấy được con bàn trầm trừ bàn nhóm chùn mà đôi xam nhóm chùn có trầm trừ là nó ở khôn khôn khám ai bà ngọp ngọp kê na ngồi kê na nô xinh gom ngồi kê ai kê ơn thật thật mùi hát pram đấy ơn lô lô tới ba này mà đôi đọc vào mùi bỏ mà đôi đọc vào mùi lô ai tại sai rồi bây là đi pay tam vinh về lôi mà lấy xôn chất mùi kê em muốn bày bày đâu bởi ai pay tam vinh mang cho mẹ khao vinh này khẳng lư bong phôn mơ kho bị pi lên nó gặp đạn sơn chết vào môi cái đêm buồn bảy bảy đồng nha hơi đã chôn lọc xa nè nơi khác nha hơi đã chôn lọc xa nè nơi pin đã ai chậm chưa lui nè nơi pin tinh mà đau lại ok xịt lên miền ơn miền nạp chết ơn đã mà ai phê đe thu miền ai phê đe thu mà rồi học sắp là đấy không mà rồi học sắp là không mà ai phê đặt ai đã lấy mà rồi đặt pi miền ấy ơn vô ai ơn ấy ơn ta mà lên tí pi lên tí bay mà mục giáp cái cuốn mục để bà này cuốn này ôn ở con chân mà rồi đọc vào mũi bong sai được bây giờ là chi vô an men tên k
Great A khnong smai tan dong mong lo men tan a long krap tania chun tam tan 43 dollar iPad 130 dak leon kat leik kat S7X ot ai te bong kat leik hai bong ai sai te mo bong mong chui oi chu 7 50 dollar dak leik mo 50 dollar na chu 7 ma i a ni mo chu 7 plus ni na mo mo san mo oh ho a ni chu ai ke bong ọt đăng nê mà tái cái đẹp ê bông 200 đà lạt đê chú sử vén đi 3 S7 iPhone 6 bông học sử buôn chi tờ lấy lùi bông tờ lấy lò e bông bấy bơ bà bông xua trời chùm nách tờ trời đặt lấy bằng to tèm đó mà cứ S7 à S6 e bông bấy bà xong tố e bông bấy đi bông ai bông tờ lấy màn nước bông bó bà lùi ai tâm tài pi rơi chiêng thì ô mẹ nằm nằm mua chứ ba ngày đi nhầm bỏ màu sân mua chứ ba em bảy miên bông bảy phải đón đi ba lưu tí mùi ten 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 s phòng bảy vi quan năm bảy miên đã bảy đi em bảy vi quan năm bảy đang bảy sang vi tay cái đẹp e tay cái đẹp e khi nhau mình chơi cái đẹp e thay tay non cái đẹp e miên đã bảy đi qua kêu qua không ai cứ chia hoàn này còn sót men ten mà sót men ten này đâu sót men ten này đâu miên đã bảy đi bà miên đã bảy đi G4 cho mùi ok, HF Mac miên ôn G4 cho mùi ok, ọc khôn cho bọc mai xa đâu nè G4 lụ ai trăm tay sai cho bây giờ là iPad và SIM vì rằng mạch pra SIM ban lỡ pra ôn tình yêu chung mở đâm phở mở đâm phở ba mở đâm phở nhưng mà đang lụa tả lại màn đấy bông nhóm lụa thao chung mỏ con tay cả đẹp ê bông người tinh ngọt bàn tê à ê bông bấy đâm bấy đi trời mà em bấy đông bấy còn tha tinh mang chú sử vẹn hai tờ bí ơ con trang mà bấy lơ lụ ai bon đã bấy đôi xam ơ bấy đôi ở bài tế bò bà lưu tìm mùi nô tri mi ô miên sai tập là lưu tìm pi rơi đông bơ mà rơi mà bấy pram e bầm bấy pi bon đập bầm bấy đem bốn xam pi lưu tìm bấy anh đi xa nâng nô ba sri mấy giang mà nè mùi nô ba sri nè nam miên lan tập hiếp dư anh đi ạ tầm lại đôi kia thì mỗi Nova sẽ khó thở tích túi đây và lương tích bay e thu học số 4 chi ôn học số 4 chi mà rồi học bồn ba thời ca đã lên lương tích bi hơi bình nhập lăng ba lương tích bi là thở bà vô mùi hơi ok bóng plan ôn chú mua có lỡ mấy garden plan panna garden plan cả là anh con luôn và hai đứa luôn ở cả lương tích bay ôn ở con chân bà ạ thu vô mua ok bỏ ở con chân mà đòi học sắp là chun bò này chất mò bò nè mà đòi học sắp là mà đòi đọc bơ đã lên bò mà đã lên đã lên mà nói ăn được hiệp ọt đã ọt mà nếp bán kia hãy bà ạ xin cầm miên ai chất sắp là bò thử cả bà nô bà ơ bà tòa mà đòi đọc bầm bấy bà nè mà đòi đọc bầm bấy bò phải nhạc tích ai đọc phải chi phải nhạc tích ngồi đây nè ôi lọp lỡ mỗi đọc bầy ba mươi đồng bảy là lãi mán bao mươi đồng bảy luôn mà nó buôn nổi xám nó buôn nổi xài bàn tay cần chóp cho năng sạc ca sớm kín mùi set ăn mà set ăn lụa chun chi pho cho mùi chi pho ở lính ngay bà ở lính ngay chụp đạn điện bà chi pho hai bò nhom bong nhom cho mỗi xám mùi bằng cắt lấy con mỗi xám kì bà nơi bay bên cho ngay kia bong nè nơi bay bên cắt lấy mà phải bay được như cho ai kia ôn ọt đăng anh vô ấy đi đã chơi chơi nhưng chui bị chạy tích mà bà bây giờ tranh bao nhà về lối ơi bây giờ tranh bao chân khai khôi bây giờ tranh bao bao cơ bông à bao bây giờ tranh bao mà lấy tù sắp ọt miền đi khâu bị lấy nâng chân chất vào môi cái đêm buôn bay bay đâu xôn bay vào môi sai pram đọc pi đọc pi nâu nông sốc mua bóng thịp nông sốc dưới cái bông mà tóc tí pi bà cho bà lại đo mong đọc pi cái lát đá bà lương tí pi bông bà lương tí pi nó sao mà máu kiêng tiết lương tí bay bà lương tí bay khai máu nguyên khổ bà ôn là thơ mò dương việc sao ấy đấy ôn nè dương những power dương những sao ấy đấy bà ní cao sắp pi đà la chê phô bà cao sắp pi đà la bọn ơi ớt miên tê lương tí bay lương tí bay chê phô bà ok sách lâm rồi học miền ọt miền ôn miền sách lâm rồi học miền nè phần tay tầm lại
ពេលខ្លះតម្លៃបងគាត់ថាថ្លៃបន្តិចក៏ប៉ុន្តែមិនជាបញ្ហាទេតម្លៃថ្លៃមែនតែគុណភាពល្អតម្លៃថោកតែវាអាចរៀងស្ទើរតិចតួចអញ្ចឹងបងក៏ប្រកាន់ជួនកាលខ្ញុំប្រញាប់លុយក៏ខ្ញុំលក់ថោកដែរថាមិនបានទេបាទ119 60ដុល្លារ A5 បងនោម8អឺយកអឺលូបានទេបាទយកនោម8តម្លៃប្រហែលតម្លៃប្រមាណបាទគាត់លេខគាត់ lonely បាទលើកទី2បង A316 មិនញ៉ៃគឺថ្មីគឺថ្មីហ្មងខ្ញុំមិនមែននិយាយស្ទើរអានេះក៏ថ្មីដែរ A516 នេះក៏ថ្មីដែរ60ដុល្លារអាធូប្រាស៊ីមកបានទេបងលក្ខណាអេច្រឡំបងលក្ខណាហើយលក្ខណាអូខេបាទលើកទី2ឲ្យបាទខ្ញុំរៀបចំអីវ៉ាន់មួយបងនៅបងបាទរៀបចំឲ្យអូនរៀបចំឲ្យហើយបាទលេខរៀងទី120កុំឲ្យតែចាញ់បោកអាអ្នកទេទៅបោកបានទេបងខ្ញុំផ្ដាំប្រៃផ្ដាំទៀតបងណាកុំចាញ់បោកវាឲ្យសោះអាណិតខ្ញុំឡាយចង់ងាប់អីវាអ្នកទទួលផលមិនខ្ញុំសុខចិត្តបាទអញ្ចឹងកុំឲ្យវាបោកបងឲ្យបានកុំឲ្យវាបោកបងឲ្យបានបងបាទ119យក160វាអូខេបងណៃអរគុណចាញ់ខ្ញុំដាក់ខ្មៅជូនថ្មីមិនមែនក្រេតអេនិយាយថ្មីអញ្ចឹងហ្មងអញជឿនិយាយចាបាទថ្មីទាំងនោះអរគុណចាញ់បាទ HMX S7 អត់មានទេខ្ញុំប្រាប់ឲ្យថាក្រេតអេទាំងអស់អើខ្ញុំយកសិចផ្លើ145បងលៀបអូបងលៀបលៀបមិនយកសិចផ្លើទេអើមិនយក A317 ទេមិនញ៉ា A316 ដាក់សិចផ្លើវិញបាទ A318 ខ្មៅ120អត់លក់ទេអូនបាទ119យក1អូខេ119យក1ដាក់ពណ៌ណាឲ្យពណ៌ខ្មៅទៀតថ្មីមែនក្រេតអេថ្មីថ្មីហ្មងយកមិននិយាយក្រេតអេថ្មីបាទពីរនាក់អឺបងអឺចាន់រះបាទអឺប្រកមុំអីយ៉ូអីគេប្រកំឡោះអីយ៉ូហើយនឹងបងមួយទៀតបងបងរ៉ានីបាទវាលុយឲ្យបងហើយបានគ្រឿបានគ្រឿងលេខបងបានគ្រឿងគោកអត់បានអត់អីទេឲ្យតែថាដាក់លុយ55អត់បានទេ119អូនមិនតថ្លៃទេឲ្យតែមាន60ដាក់ឲ្យបងឯងឡាយបងឯងមើលយកទៅ120លុយឲ្យតែ55ទេយកអានេះទៅបង55 on 716 iPad 130មានបងដាក់លេខមកជីសិចមាន65ដុល្លារ120បាទ55អត់បានទេបង120បាទនៅ19អូបងឯង55ហ្នឹងទៅអញ
รถแท้นั่นดมอยเอออ๋อมองได้จังเออรถแท้สมมุติเลยต่อทลายรถแท้เมื่อได้บานมุนเกบันไอ้โบมันนายโยมุนบานข่อยเกย์สลาซาทุกต่อทลายฮาแบมได้บ่วันกันได้เลยเอ้ยไม่ดับมวยแฮปปี้เอ้ยแบมดับมวยเบอร์ทำไมเอื้องไอ้เกมันเพลย์โย่ฮกตะเบียให้แต่ต่อทลายได้วิอันจังเต้เมื่อกับโต้ทลายบ้านมาไทยกับมันปีดองมันกี่อะไรขอมองมันนะไอ้สลาเนี่ยแบกบ้านนี่ฮกตะเบียกระเด็นเอ้ทำไมมองเอ้แบมดับมวยนี่เนี่ยนายโย่คือจ้าตามดองเลยดับบัวนี่ยมันใหญ่เลยนี่ก้มตลอดโต้ทลายกับน้องเพลงย่อมๆแต่นี่เอ้ยแหงเชิงปิภพโลกแหงเชิงตูเตียงประเทศบางไอ้หมายแฉเลยเตี้ยประมาณเมื่อเบิร์นจะไงแมนปกมางเนี่ยติงแมนมีนมาเคละโฮดิบางไอ้กับโต้ไล่ชื่อขยมตือด่าไอ้กวางมวยเยอะเลือกนึกยมด่าไอ้ไงขอยกับโต้ไล่แซ่จะไปจะลาบองสมัยบองไอ้วันบอลติงกระเด็นเอ็นนาอ่อนติงกันตะไลนะตะเฮ้อเขยเจ้มกเจ้คอยอันเนี้ยลูกของมันอาไอพองอาสไอพองอางอพองบองไอ้กัดมือกันสอบอ้อยประมาณคนละจังอ้อยประมาณโดนเนี้ยนั่งมาป้อนเนี้ยนั่งช่วยติงตีอ้อยบ้านเนี้ยขาดกีปลาอ้อยบ้านบองบาดลอยเยอะติงระบาดอ้อกมติงระบาดชั้นอ้อยบ้านปลาได้มีคนละเพียบสอเลยตกสีใบผักสอเลยตกไอ้มาในขาดสอเลยตกไอ้ปะปนตกไอ้โกนตะเรียนไม่ก็มันโยคู่มากันขยมก่อนจะจ้องไอ้บองโอนมาหรือบอกอปลาตีดำไล่ขยมจะนั่งไอ้บองโอนตายไปมีกับรัฐแต่ขยมไทยจะนั่งขยมมันลบลนตนาตีขยมมีแต่โกนปีปะปนมวยหนึ่งครูซาขยมมวยตู้มวยขยมทำมาลูกบ้านเลยហេតុអីបានបងមិនចង់ឲ្យខ្ញុំបន្តិចបន្តួចសម្បីតែចាំបុគ្គលិកខ្ញុំបងនៅហាងខ្ញុំនៅផ្លូវស៊ីធីម៉លប្រហែលនេះពីតូបនឹង1500ដុល្លារទេតូបមួយ250បងទៅសួរកម្ពុជាក្រុមផ្ទះគេមួយខែប្រហែល1500ដុល្លារបុគ្គលិកគេប្រហែលសាំងឡានគេប្រហែលភ្លើងគេប្រហែលយីហោគេប្រហែលនេះមកដើម50បងគេយល់បងរំលោហាងបងមកខ្ញុំមកមកដើមវាចំណេញ130មិនវាបងហើយបុកក្បាលគ្នាទៅបងទៅរឿងបងរំលោះនេះមួយបាទអឺ143បងអឺ143លក់អឺ121បុកគ្នាក្បាលគ្នាទៅបងទៅ121មានលុយយកទៅចាយបើកប្រាក់ខែគ្រប់អត់យកលុយទៅទិញទូរស័ព្ទល្មមប្រើទេទៅសង្ហាមានលុយតិចតួចយកទៅបងរំលោះគេតែពេលទៅបងរំលោះមិនខ្ញុំប្រាប់ឲ្យស្រុកខ្មែរអត់ទាន់យល់អ្វីទៅថាបងរំលោះទេ121បាទ121 43ឡើងឥឡូវខ្ញុំនិយាយតិចរឿងបងរំលោះបងត្រូវគិតថាការបងរំលោះគិតពីលើប្រាក់ខែបងចែកដនបងអ្នកធ្វើការបានតែបងនៅខេត្តអត់បានទេលោកតាបងមានប្រាក់ខែឬក៏បងមានទីលំនៅភ្នំពេញសម្រាប់បងបងជាមួយហាងគ្រោះថ្នាក់មួយគុណជា2ជាងអ៊ីអននិងជាងអ៊ីអននិង F4 Active បើបងបងបានជាមួយអ៊ីអនជាមួយ F4 Active បងជាមនុស្សត្រឹមត្រូវធនាគារទទួលស្គាល់អាហ្នឹងវាចូលធនាគារអ៊ីអនបាទគេដាក់ធនាគារអ៊ីអនអញ្ចឹងអ៊ីអនមួយ F4 Active មួយបើបងឯងចូលបានគឺបងឯង 100% ឯកសារបងឯងល្អថ្ងៃក្រោយបងឯងរស់ CA ក៏គេអត់ចេះដែរបាទក្រុមអ៊ីអនឲ្យតែមានកាតវាមួយតែជនចាស់គឺគេឲ្យមកក៏ប៉ុន្តែបើបងអត់មានលទ្ធភាពបងក៏បងបងធ្លាក់បងចង់បងហាងតគឺបងគ្រោះថ្នាក់អត់អីទេរដ្ឋាខ្ញុំឲ្យជូនបងឯងអត់អីខ្ញុំនិយាយលេងទេសុំទោសបងផងសុំទោសបងអឺគឺបងគ្រូស្នាក់គ្រូស្នាក់យ៉ាងម៉េចទូរស័ព្ទមួយគេយកចំណាញ់បង70ទៅ80ដុល្លារអត់តាន់គិតបានអាគិតពេលបងមលោះណានៅពេលដែលបងបងមលោះគឺគេបូកជាមួយអីបូកជាមួយនឹងឯកសារគេគេយក5-10វា
ai cái sao mai về đấy gọi là cái đang việc print việc sửa xe luôn biết này hay ai bong đã cái đá cát vinh mùi cái này ba vinh bong ở đó là tiền mà pay pram là sau mấy áp ca pram nó pay là bong ai bong lúc cứ việc bong hai sắp là lá tức là sam sắp là lá tiền u thì họ thằng bong tinh tua ra mặt đám bồng bảy rồi là bồng bảy rồi là chứ ba bong bốc cho môi nâng ai xa kê cho môi xây mai biết đi bốc ở mà phê pram là à. Bong tinh đạch cứ từ lại bày hỏi ta bày hỏi nâng cái chuyện anh hè sắp ấy cái tinh mà đọc bà lời hè bà hãy bong mà bốc mà anh bốc nâng bốc nâng cái chuyện anh xam sắp cái tháp bong ai tinh đạch bong ai tinh bong luôn chẳng thử ai cái xam sắp à bấm bay rồi hai pram à chạy bốc ra anh bay rồi hai pram bọn anh bong mà anh bẹt làm muốn này hai sập rồi bọn anh bong buôn rồi hai sập được là bọn anh bẹt bây giờ buôn rồi đi video ca bọn anh bằng hai sam sẽ biết tiếp ha bọn anh bong đã bay hai cho om rồi mà bong buôn hai cho mà hai mà rồi chẳng buộc tới cứ bọn ai bẹp viêm pi rồi mà khai cái giờ sam sắp ca buộc tới viêm phải mọi người pay phải mọi người buộc lui dương ơi kia buôn này ha buộc tới mà anh mà pon là lá là mồm à hay mà pon là lá tua sam cái tinh mà làm bơi lại ha cái chuyện anh pi rồi ha đang cố mang cho băng luôn hang cái tham vậy anh băng là mặt đá với anh đê đây hãy lúa tới anh mỗi đám hai thật đám anh băng lúa tới mặt đá với băng hang to chuyện anh pi đôi từ lá nè anh đang gầm ra từ lái bằng vây đôi từ lá không ắt cân mà pon chiêng tích chứ nè mặt đá pi bây giờ từ lá bộ bộ cái men tên như mỗi cặp ra băng tư bộ khma khi là băng tư tạ nhiên ban tư cái thơ thuộc tiếng nè, cái thơ thuộc kia, cái thơ chứ bong mà bong, dậy mà bong, anh dậy mà bong bọn anh ban cho tù xăm hang cho bong ná mà cái thơ chứ nè ba bong ba hay bọn anh can tù xăm không bong, can tù xăm nè mới anh can này xong tí cho anh mẹ can nè anh mẹ can rồi nè hả? Nì nì bọn anh can tù xăm cho bong ná bà, can vậy thơ đó bong, thơ đó bong mà anh chạy tìm nơi nè tìm nơi nhóm nơi nông pinh nông mây ấy bà ấy bong lúa tôi sao mang thơ cái kê kê thằng phía chân thằng hay đại cái xa xí này kê tiết đại nhiệt man phơi vô xa thì khất vẹn vẹn hai ai cái xa hay giờ lấy mai môi giờ lấy ơ môi giờ lấy bong thay môi giờ lấy ở phục mê môi giờ lấy mà lại mê môi bẻ bê dương ở xóm cái tê được mai mê kê ơ mê kê hay mày tiết đại khá đại tiết đại khá đại tiết ấy có phương mê ấy có phương mê bong kê hai tập bị rồi kê ôi thơ ấy thơ tạm kê ô xanh mong á anh em đập bong chân đập phương tập bong này anh chứ ngon mong á thơ đủ do ta nhiên man xin sẽ bay hồ xa giờ lấy mai mui giờ lấy ơ mui giờ lấy bong mui giờ lấy bong thằng ai mui buồn lên thơ đủ gậy tục tiên hãy up xong vào Facebook đại khó đại tiên ai có phê mê bốc bang nên là tinh nâng hãy phê phê mê trời mà anh chẳng ngon mong à bong nghi hoan tao phải thấy bong ăn lấy không phơ tao phải thấy gương ai có phê mê tua xa mua cái chuyện anh bị hỏi cái thang các bác nhóm nhẹ luôn là bác sửng em cái thang cái nhóm chuyện anh đã phải em ý chuyện anh đã đo bìa cái chuyện anh bị hỏi cái đi hãy luôn đi cái luôn là bốn năm hãy luôn mọi đàm hướng ấy mình xong cái ai cái xa này kia được không tạ nhiên man sẽ bây vô xa rủ thế các đi mà tâu các đi lan rủ thế thọ đủ quanh Facebook năng xuống là hãy đặt ai cái lại tiên ai cái lao năng cho tôi thế ấy bê thử bóng đi kê bà lọc bằng tinh mỏ kê với ngay thử nó bóng ấy kê ạc miên xôi môi tê ôn
chừng anh pi rồi đờ la con anh em bóng phơ tân anh tháp lơ chân mòn ai khăng ấy khăng đây đã gửi chân bong mẹ ion miên mà môi chất chiêng đi mấy cơ mặt bong nho ban mưa của mày đi bong phơ nhom khăng mẹ tên mòn nhom khăng hướng kê cho bãi chết nhom lụa mình xem ai kì nhom lụa mình xem ai kì nhom thao tiệp lụa là bao hai bong phơ chia là bọt thau môi kia của bột môi chiêng môi nhạc cò môi cạ xì cò môi cam mà cò môi ai bạn vậy á bàn tay à môi kia lõ tao bong luôn chi lan à năng play chiêng bôi dương tinh dương tiết cái trình đánh nè cái thọ tầng ó hãy để hiểu là phóng thọ cho Facebook thật bong đâu ngay nên vậy bà po bằng tách hơi tại trom lên màn trom lên màn vô khu bạc luôn này vô tật kết bằng cái thang không khi nhóm cao chỉ lên ai hai ơi kể kết ai khi nhóm là biếm chân khi nhóm vô mà phải bong bóng đi bờ hiền xoay kê mua cái bò lớn nè cái đừng cho nó sao dương mua nè mày mày đẩy block Facebook á phải nãy thay đọc nè khoan là thay ra nè cái toàn block ai cloud đi chụp bơ bong chụp tư áo bờ than chê ai bị thư chân từng ót cho bàn tay bạch bong ai bị hà sắp bị rồi đi tua trăm bảy hỏi bong về tâm rồi tư à nâng xuma tôi nhưng thưa tư về thư co thư thăng thư ấy thư tư thư mạch hai bờ bong hà sắp bị rồi ấy để thưa chân thấy tiếc phở à tôi sao là môn tư thầy bong bong ai chẳng màn thay thế nâu ấy bong ơi bà ấy em mẹc lũ ai tao bỏ mùi ở chiêng tê cái lũ bỏng bày rơi bong bỏng lũ vậy bị bốc bang như tao bong ơi bong ơi vậy ra bà phò rám kê bà to tắc là bong anh vậy đợi nhóm vậy chớn bà phò cái chớn bà ở đây nhóm thỏa mà nhóm của bà chất bê bong mà nhóm vậy nhóm của bà chất nè nhóm đang thua lỗ thầm mẹp bà bong phá ồn bạn ta bong phá ồn mà chỉ nuôn con ăn vô bong con ăn vô tê con ăn vô tê bong mà con ăn vô tê mà lương tí pi bong lương tí pi mà rồi ơ ta lại mà rồi mà pay pi xam sắp buôn ta là nhóm tự lên lươn này nhóm chọt mái rồi mà lương tí pi bong xam sắp buôn ta là nhưng mà kê bong kinh vậy chăng nhưng mà kia cái vậy tha bộ dương tinh đang giật bộ nhẹ khó à nhẹ ấy nè lấy cái nhom đắng đi tam giờ nào rồi ở cái đĩa khá đó thương mệnh em bảy lơ miên em bảy lơ bong em bảy lơ miên bong pi đôi đọc ta ban bảy hàng chú này vò vò ấy chỉ ba hỏi anh thôi nhỉ ba mong bong ta ba mong nhom phải bong á Sam Spi là chi thu nhóm lên lươn lươn Sam Spi em rồi pet mà pay Spi là mà pay Spi là ô con mong mong này bán toàn tơ ô con mong mong sẽ lại mong phố nè mà pay pi là bông nốt đáp pi ha và mua sam sầm đây bông ba và mua sam otmo hay bông lươn la mà pay lắm mà pay pi bông nhưng mà chết ở đây bông chết thay ở đây mới mới thằng mò nữa hãy chết tiền mò ba mua tiền bông mà pay bằng bảy gc bông mà pay bằng bảy gc mini ai sẽ bán ai miên bông ở đây đi ba bông trong tình dù sao bông thương hay lọ prana kia dương ở con da bông sam sập mà pay bằng bảy đô la xua ra nẹt luôn nhóm còn mẹ nát miên này nhưng mà mình vô ca có tê xua có tê nhưng mà vô ca có tê nẹt lại lọt bong nhóm như này vô ca xua từ bắn nát bắn nặng nhóm xôm tay ta nhìn mà này ca cả nhóm mặt vô tay trở lại bắn nặng không phải hai sắp qua mà rồi nhưng mà có nặng
nhưng mà giờ ca có thể nẹt là bay khai đó bông mọc bông có thể ca tại nhiệt man cho tập phở nhưng mà ai có tư ai hai là vía cho tại nhiệt man tập phở mà hai sắp sân khai khỏi cái vô mà ai men dương tiếng thoáng mùi kia sam tập vào môi từ la sam tập vào môi từ la mà nữ nữ địa tây ok sẵn sông tô phong bông ơi bà ná bà thân nhầm đắng ấy bởi vì tha ai môi nhông nhông cả thoáng bán này sam tập vào môi từ la bông từ lai lo hãy bông điện tử bằng dây bên năng ấy nó được bằng điện cụt sật bởi chăng bằng chăng mỏ nhóm mau nhóm ai khóa bằng 20% ở khóa chứ bông mà phải phải em đặt ai khóa đây mà chăng bách thọ thủ cho lên mẹ ở phục mây xây nè này ấy mà phải phải em mấy người tích bên dây bia đã bằng luôn mua ấy nhóm phải em còn tha si bay thầm ngoan chua cái niềm không tay mình thơ anh đi lùi ai bọn ta xem pram đấy bọn ở bàn mơ của mình đấy bọn ơi chiếc này tính đách của mình đấy bạc nhóm mơ xà về bạc nhóm trong bàn là lỡ bọn ơi bật lại lỡ bà tới tới bàn bàn bọn tính bọn em bà đồng bơ khám ai bàn ôn bàn miên bạc nhóm nữ bày chan bọn nhóm thảm bọn bê ngọt ấy đấy ôn chăm bọn chui đưa ra văn ê đưa ra văn đi ọt học phên phong, nẹ học phên cô đã ban ôn bà ôn ọt miên tôi chỉ xe ấy lang la phong chỉ đặt xe chở này ở tại cơ như đã ván đi xe na mơ mà tinh xong mơ xe thì mơ xe của man nó mà thà xe xe đó này bà ấy bà tới chờ kịch chở bà sai sắp là bong bà sai sắp là bong ảnh đi mà tao sai sắp là tao đây sai dập bọn này thời gian đã lấy bây giờ đất kia cho sớm thì sao mà mỗi người kia cho hả miền sao mà mỗi mỗi đã anh thêm phải làm mỗi ngày cắt lấy mỗi này sao mà mỗi xôn cao của mỗi sai mỗi xôn cao của mỗi sai mỗi sang buồn bơ sai bơ nè nâng có mỗi là đi chia nè mà phải bé nào cắt lấy mỗi đi nè ờ bè nâng thư ấy đúng chờ anh mày mà rồi xem pi bong chất tập pi là chất tập pram là em pơ tập pram xem một mối cọt lên mà xem tập mà rồi xem pi bong chất tập pram là em phải làm pơ pu nó mỏ bật lan à na à, bong anh cái bình đằng nè lấy ông đẹp có đấy có thật vô ba to mà rồi mà pay bay bong mà rồi mà pay bay luôn bong mà rồi mà pay bay sai thật là nhóm khăn chân bong khi à khoa tích mẹ mình em đứng nhóm lo đi nhóm mặt chân ấy đấy bong ấy ca giả lại bong luôn ngay với đây ơi tớ mãi chứ sai rồi bia bong sai cái si lơ cái ba tầng sông mà rồi mà phải buồn cái sập ram e bầm pơ bị bong sập ram e bị anh làm pơ bị gương chơi e là cái đấy tầng một bát ca chú trời mà lươn chắc là trời mà vậy đấy là cái mơ mà môi mệt ơi môi mệt mong mà tớ tớ đây mà tớ ai sách mà đằng anh mẹ ai sạch tiết mồi môi ai sạch đi lụa ai tại chất sạp ram là tê tái sát cả đẹp ê bong thông mây mà rồi mà phay pram thông mây đem đó bong thi nơi sọc phùm ơi bong thi bong ăn hả rất bài bong thi mùi bong thi này nhầm ai mùi bong ai sạch vẹn ê ta thay chiên kê bong nè thay chiên tích chả nhầm ép mù là hết ấy bằng thay bà tỏ bà bọn thi nơi nơi ấy nôm sọc ấy đấy đấy cái nông xây cái nông ở hôm mà cả ra bông trong tình đùa sắp bay cái hai lọ pra nà chúi con trò mấy người tích tư cái này ok cái này dừng ô con chàng bọn ai tính bay cái hai bọn ai ở tệ chôn mạnh tích đấy bọn bạc bông trong mạnh ở tích là anh nhà đừng ô cái này ai cũng lơ à thật ra bài ấy đồ hi anh nha ôn à tục ban tục ban tam năng ôn anh toàn phở bay clang ấy tầm mà toàn cho sả lắc bia vào ba tờ lái để chất sập ran tờ lái đây bà ôn thiên ấy cứ thọc phen mang những tay hơi bà tờ anh đã băng luôn tiếp tới anh đang thế tới đi
บ้านจังมาโดยมาเพย์ผมมวยมาโดยมาเพย์ผมมวยนี่ลูกไอ้ผมมาบอกได้ไปมวยสายสบายจะลาสายสบายจะลาบอกไอ้สเวนยกปีกัดเลยก้มพลัวก้มพลัวไม่ก้มพลัวก้มยืนก้มพลัวก้มให้เอ้ยไอ้จะหลอมตายก็บ่กระตายเจก็ได้มาโดยไปผมมวยอาเด้บองอาจังจังให้มืออยู่ให้บองนึ่งมันจังเด้เด็ดจังเอ้ยยาตะปนเจบองเอ้ยบองไอ้เมียกูซานได้บองมาโดยมาเพย์มวยบองมาตายตะใบตะลาโยมติงปรามเครื่องให้ออกคนชาติบองอ่ะบ่ามืออยู่ให้บ่าสิกหกสบู่สิกหกสบู่ลูกตะแปดปรามได้บองให้มาโดยมาเพย์มปะบ้านมาโดยเพย์มปะนี่ตะเก้าสับตะลาได้บองเก้าสับตะลาอาที่ไอ้เมื่ออันก่อนอ่ะไปแรงไปแรงเนี่ยปะเอ้ยยูมวยเอ้ยยูอ่ะไอ้เมื่อไรโดนบองมาโอ้น่ะเฮ้ยจังจำวันเราเฮียไอ้ที่ก่อนเตอร์นะที่เอ้ยบาเก้าสิบดอลลาร์บ่เก้าสิบดอลลาร์อันนี้เราเบียบดั่งมันติดไอ้เอาไอ้เกย์ตัวจับประดมเกย์มาตื้อเกย์มือแปลนนะโอ้น่ะหายตอนนั้นไอ้เอ็มแม็กจำวันให้ไอ้เกย์แมนโอ้นมันตื้ออุ้ยយើងមួយ S7 អូនបាទសុកជាអេសុកជានេះគ្រប់ត្រអឺ XM Mac 256ស៊ីមួយក៏បានស៊ី2ក៏បានដែរបងប្រុសមិនទិញបងលួចបងលួច800ម៉ែវិញទេលួចធម្មតា607ទេបងខ្វះលុយតិចតួចបានមកមកអត់អីទេ607ដាក់មក S7 យក2គ្រឿងកូនលួចកាត់លេខដាក់ឲ្យគាត់មានវាយឲ្យពីថ្ងៃនេះបងលួចដាក់ឲ្យដល់ហៀណាមានឲ្យបងកើតស្អែកនិយាយរឿងមកលូទៀតបងទៀតទៅ328បងលូឲ្យតែ36ទេតាម6បងបាទ S7A កញ្ចប់អរគុណអូនអូនស្អីគេអូនបងសានបាទ329โอ้โห129โอเคบ่าหมอกบ่อง129หมอกลูกเอ้ยตรงแต่53ดอลลาร์เด้ G5 บ่อง G5 บ่องខ្ញុំមើលយូរហើយ M8 Plus ដល់ណាហើយអើយ M8 Plus មានតាបងប៉ុន្តែខ្ញុំរកអា M8 Plus ហ្នឹងវាមិនដឹងកប់ដល់កន្លែងណានេះអញបាត់ M8 Plus មែនណាយលុអស់ហើយអូហូយអើយបងបងអធិស្ឋានបាទបង F8 Plus បងបងយកថ្ងៃនេះបងអា210ដុល្លារទេ F8 Plus 210ប៉ុន្តែបងយកកញ្ចប់ខ្ញុំលក់225ណាបងណាបាទបងដាក់មកខ្ញុំដាក់210ជូនប៉ុន្តែបងយកកញ្ចប់បងណា225 HM កាលេគាត់បងចន់អីយ៉ាបងនេះដូចលប់ស្គាល់កាលេគាត់កាលេគាត់210ដុល្លារ F8 Plus អាធាមែនសំដាយអូននិយាយមែនណាបាទ F8 ខ្មៅអូនមានអូនមាន F8 ខ្មៅកាត់លេបងដាក់ F8 ខ្មៅឈប់ឈប់ឈប់ F8 ខ្មៅម្បែងដៃដាក់ណានេះនេះនេះនេះអូនមកចិត្តអូនណាអូសំទោសមកចិត្ត5សំទោសសំទោសបាទមកចិត្ត5បងបាទ175បង F8 បាទ175បាទយកជ្រៅឲ្យបងនៅ live ទៀតបាទអរគុណហុងស៊ីន2បាទ XMX មិញបងមាន620 670អូអែអត់ស្មោះអត់ស្មោះអត់ស្មោះអត់ស្មោះមែនជួយមកចឹងអត់ទេមិញមើលទីបងតើអាចចេញណាខ្ញុំមើលសិនបារម្ភផ្លែអត់ស្មោះព្រោះខ្ញុំត្រូវការវីដេអូប្រើបងមកចិត្តមកចិត្តឈ្មោះគាត់សុំទោសបងកំតនាតនាបងខ្ញុំសុំមើលអូខេថ្មខ្ញុំនៅសល់ច្រើនបាទខ្ញុំសល់ថ្មច្រើនខ្ញុំទុកណាបាទតោះខ្ញុំខ្លាចអស់ថ្មបងប្រុសអើយខ្ញុំត្រូវការវីដេអូនឹងប្រើការបាទខ្ញុំយកដាក់ YouTube បាទ210អញ្ចឹងខ្ញុំសូមខន្តីអភ័យទោសមិញបងប្អូនសុំយឺតបងប្អូនបន្តិចហើយច្រឡំចេញណាខ្ញុំខ្លាចភ័យខ្លាចដាច់បាទខ្លាចដាច់បងបាទលក់តែ210ទេបាទភ័យខ្លាចដាច់បងសុំទោសវីដេអូនេះសំខាន់សម្រាប់ខ្ញុំណាបងខ្ញុំត្រូវការវីដេអូនេះបងយកទៅបាញ់គេបាញ់អីបងបាទបងខ្ញុំយក M8 Plus អូខេ
ពណ៌ខ្មៅអត់មានទេបងខ្ញុំមានតែពណ៌ហ្នឹងទេហើយនឹងពណ៌ស្វាយបាទ A7H បងធីបានទេបងណាបាទអានេះ53បង129 53ដុល្លារបានបងកូនភ្លួកូនហេងបងមានបងសេចភ្លើបងកាត់លេខគាត់កំពុងសើមកលៀបលៀបអូខេបងមានមកលៀបនឹងមកកាត់លេខគាត់ណាបាទបងមុនណាបាទស្អែកដល់ម៉ោងប្រហែលស្អែកម៉ោង9អ្នកដែលខមុនម៉ោង9មិនមែនម៉ាញ់បន្តិចទេហើយលេខដែលខទៅបងប្អូន076 ក្រេ933ដង086 45 12 12លេខកពីកពីលេខអេអេលេខរាយលេខអីហ្នឹងមែនលេខម៉ាញ់បន្តិចទេជេម៉ែវាទៅឲ្យលេខកូនវាខុសបាទអេ8ផ្លូវវិញអឺអេ8ផ្លូវមាន1បាទ130ពណ៌ខ្លះកំទុកមុខវាបងជេវាទៅម៉ៃខ្វល់ច្រើនទេ137ដុល្លារបង130បាទ131 131អាយយ131ណាទេអឺអត់មាន131អូន35 131បង131នេះរ៉េម332ស្កែនកញ្ចៃដៃក្រេត A បាទខ្ញុំប្រហែលយករើសល្អបងប្អូនយកឲ្យបងប្អូនមួយមកបាទអរគុណច្រើនដល់ V possible បាទនេះលក់ឲ្យបងតែ60ដុល្លារទេបង131 60ដុល្លារពេល10ឡាយអូប៉ូអត់លក់ទេបងអឺ45ដុល្លារមានបងមានមើលទៅបងខ្ញុំដាក់ឲ្យហ្នឹងស៊ូទូឡៃអាខ្លះដល់45 35 36 37អឺភ្លេងខ្មែរបងយកអីគេបងឆាតមួយគ្នាហ្នឹងបាទតោះមកលូឲ្យតែ60ដុល្លារទេហើយនឹងអឺ140 132 34 35 32 37បាទ132នេះខ្ញុំដាក់ជីសិចបងជីសិចបាទតែ65ដុល្លារទេ132 132កាត់លេខបងឲ្យកុំអត់ចិត្តចាន់ចៅនៅពើមានមានតែនិយាយមិនចេញចាន់ចៅចាន់ចៅអត់លុយបាទនិយាយដល់អើយបើណាត់ចាន់ចៅណា100 32ចាន់ចៅឲ្យខ្វះសិនមិនកុំយកចាន់ចៅអត់បានទេទៅចាន់ចៅដែរទេទៅតាចាន់ចៅទេណាដែរហោស៊ីពីណាចាន់ចៅយកទៅកូនបាទចាន់ចៅណែយកបាទ110ចាន់ចៅយកដាក់ឲ្យដាក់លេខមកស៊ីពីចាន់ចៅ A20 110ដុល្លារចាន់ចៅ A20 110ដុល្លារស៊ីពីបាទអញ្ចឹង132 65ដុល្លារបង22កក់បានអត់បាទចាំតិចអូនកក់លេខបាទជីសិចយកមួយពណ៌ខ្មៅកក់លេខគាត់133 33 133 133ម៉ែបាទ133បងអា V បាទនេះ58ដុល្លារ133បងអា Q8 នេះ58ដាក់លេខបង130បាទដាក់ XS Max Line អូយថ្មកាន់ចុយមកបាទ134បាទចង់បានដែរតែខ្វះលុយអត់អីទេអូនបានខ្វះតិចតួចបានណាបាទ iPad មានអូនបាទ133 iPad ដាក់ទៀតឲ្យតែចង់បានបាទ iPad Air 1ប្រើស៊ីមទៀតហើយបង130ដុល្លារដាក់លេខមក130 iPad Air 1 32 130 130អូន130 130 128យក1អូខេអូនអរិត128ខ្ញុំយក S7H អស់នៅអូនប្រហែលជាអស់ហើយបាទអស់ហើយបាទមិនដឹងបងស្អីគេបង KON ហ្នឹងដាក់ឲ្យគាត់បានអត់បងអីក៏អត់ដាក់ចាំមើលជួយឲ្យគាត់មួយស្អែកបាទអ្នកបោកវាស្រៀងមាត់ទៀតហើយនីម៉ាស៊ីងក៏ជួយវាប្រើដាក់ទៅឈ្មោះអ្នកតតបាល់ណានីម៉ាស៊ីងក៏នឹងខ្លាំងមែនអូនអើយបាទអញ្ចឹង135 G Pro 2បងណាយក
cứ ớt khó tê bị phổ hạt ấy nhầm vậy chẳng cứ đem bay sang pi đem bay sang pi sai thập ria chi bảo thu lọ pra mẹn tên hơi thông mây tiếng bay miền khmai ưu miền khmai ưu miền sò rồi sang pram sai sắp là ba rồi sang bổ môi bong chi si rồi sang bổ môi bong lu oi bong tai ba tầm lại rồi mang rồi sang bổ môi ba rồi sang bổ môi lu oi mang bong rồi sang bổ môi lu oi bong tai ba tài sang sắp bổ môi rồi là đi sang bổ môi rồi sam pơ ba rồi sam pơ ba lu ơi bong pro mà ra ok ok con mà complete complete nhom lục ơi ba tơ hay bong mà lực tí bay sam tơ bong bay ba bong pro na nơi một đông cam cổ ba ai để chiêu tu sập nơi mình hạp lụ tu sập đại ba nơi một đông cam cổ ba mất phe nhom tê ba là tập hoa tập muối hay nào muối mình hấp có miên là bằng luôn ai còn tay mình chỉ cho cả prạ và màn thế hay mình hấp nơi cam cố và cho stop cam cố nâng bóng mà bốn mơ tới prạ vivo nữa mà chui tính cót phong mà mật phiện làm thế hay là mũi khang cót cứ sắt tay cả đẹp ê thông mây mà nhưng mong bốn nơi chỉ nghĩ cam cố ai chui tính mình hấp của màn này và ai tha chỉ đầy cu đọc xin cho mũi nữa còn mật phiện đi mình bành hà đế bà em đổi sang bỏ mũi cho mũi ok ở quân tràn à so chân này em bơ đầm bơ màn này bong màn này bong nè màn này em bơ đầm bơ khi nhóm màn ớt bong này lấy khi nhóm một nơi tiệc khi nhóm bong khi nhóm bình thông mây hơi bong sẽ mong đập mùi tình dục nơi hàng ok anh à, nè em bơ đầm bơ nè em bơ đầm bơ cắt lên đà ra vụt sẽ cái đồng đà ra văn ok ban ôn ban bị đọc ừ đỡ đã ra và trong promotion ở tiết mê thông 300 sam ấy nha xin xin nóng ồ bọn sấy được lọc của bà ấy em mấy cầm biên này 300 sam bầm bầy 300 sam bấy lũ ơi ta em mở rồi chất sập ram là đây mà chất sập ram là chất sập ram là 100 sam man bông hiện sai và 100 sam bằng lũ ơi bông chất sập ram là đấy rồi sam bảy rồi sam bốn rồi sam bốn mày sai sai bảy rồi sam bốn bong lu ơi bong tài ha sập pi đà la đi hu vây ấy ha pi ban bong ban là đây đi bong ban nè bà vô nè lu ơi già hồi hồi ấy già hồi hồi được gặp con cho mở pha đó bà vô nè lu đây nè lu phó hết bong ôm rồi sam ôm rồi sam biến 303 khi nhóm xôm là em bơ bí bòn đọc bổ muối bà em bơ đọc bổ muối nhưng nhóm miên tài bà xôm tôi trở lại diễn thay tích bọn em bơ đọc bổ muối bà bà ôn miên bí kriêng chun bọn tôi ta trong miên chớn mới còn đã chớn mà anh tích ở đất lụ ăn đai lụ chớn này lụ bí bà chăng em bơ đọc bổ muối bọn ôn ịch bệnh bà em bơ ra một mối bong miên pi kriêng mà lũ ai tại chất sập pi là lá đi chất sập pi là lá bàn tay miên tập pi kriêng đi bong ba mỏi xa miên là đấy đi bong ba ni mỏi xa miên môi tiết bong này mỏi xa đã ai bong ở con trai iPad sim môi e này ba anh chăng ba lũ ai bà mán mà mỏi xa ni bà lũ thu lại thế tại chất pi đây mỏi xa thôi hấp ơi ngày nâng màn màn khứ nha mà cả lọc ăn ra mà nói mà ngay bà trăng trên đánh mà thôi bây chứ các bạn tích bà mà đời sai bong lưu ơi tại chất sập pi là đây chất sập pi là rồi sai mùi mà đời sai mùi bong mà đời pram mà đời sai mùi ní mà đời pram là bong tình nghĩa chun lò mà đời sai mùi nốt vai miên là pi đàm thế mà đời sai mùi bong mà ăn bệnh lại tích tiết ôn bắt đây tích tiết đây xong bên tích tiết chất là mau ơi chun bị khiết phong à xây nung phong ấy Facebook ấy chớn lê chàng trai ní ở vi sai vi ha miên bong
visa 220 v5 ក៏មាន 10.9 អត់មានទេបង iPad Pro មានតែ 10. នេះបងបាទ 10.5 បាទជួយចិត្តគាត់និយាយត្រង់ត្រង់បងអរគុណច្រើនអីយ៉ាអូនមីអូនមីចង់ធ្វើការអូនមី top fan មកចូលមើលចូលមើល profile ទីមើលអីយ៉ាអូនមីអាចធ្វើការបានអេ9ផ្លឹកខ្ញុំ free អីខ្លះ free មកចាប់បងស្រី free មកចាប់ព្រីមកចប់នឹងប្តីនៅជាប់នឹងអញរឿងទៀតព្រីមកសែតបងប្រុសអើបងស្រីអត់អីទេម៉ួយបាទគាត់នៅកាចេះបាទ55ដុល្លារទៅពងនិយាយចឹងអេខ្ញុំមានតនណាខ្ញុំស៊ីងក៏ខូចហាងឆេងបងលក្ខណៈទៀតបាទអញ្ចឹងខ្ញុំដាក់អានេះជូនបងអា A20 ឯនឹង A30 បាទ A20 នឹង A50 បងតម្លៃលក់ឲ្យ A20 110ដុល្លារ A30 120ដុល្លារបាទលេខរៀងទី142បង142141 Note 5 โอเค បងណា iPad ល្អប្រើតាល្អប្រើបងល្អប្រើទៅឲ្យបងទៅឲ្យល្អណាបងអរគុណច្រើនបងរំលោះទេបងបងរំលោះឡងឡងបងឲ្យគេអូនមិនតិចមកមកមកយកការទេខ្វះតិចតួចបាន142 125 142 A20 110ណាប្រាប់ឲ្យហើយបាទហ្នឹង143 143លក់តែ37ដុល្លារទេបាទ37ដុល្លារ144លក់ឲ្យបងតែ36ដុល្លារទេបាទ36ដុល្លារ Note 5ហ្នឹងផលិតផលកូរ៉េបងមកស្អែកទៅយកវ៉ាន់មួយថ្មីកូនខ្មែរអរគុណច្រើនមួយថ្មីស្អែកជួបគ្នាតម្លៃល្អតម្លៃពិសេសតម្លៃកប់មេតម្លៃកប់ដីបាទអញ្ចឹង145អញ145អញនោះមកអីអស់អីឡាយហ្នឹងអូខេ145 Note 8បង210 220 Note 8 210 220យកកញ្ចប់230 145បងបាទA30 យក1អរគុណច្រើន A3 យក1 A3 2016 G6 1អូខេកាត់លេខគាត់យក A3 1និង G6 1អរិតកាត់លេខមានទាំងអស់ A3 ឲ្យបងណាបងណាបងសម្លាញ់អូនថ្មីហ្មងបង52ខ្ញុំលក់អត់ចំណេញទេបណ្ដាខ្ញុំចែកជូនទេបង52 G6 65ស្អែកយកកញ្ចប់ធានាជូនត្រឹមត្រូវបងខ្ញុំខមមិនចង់100ដងហើយសវែនផ្លោះមានដាក់លេខមកអឺប៉ាគ្រីដាក់លេខមកបងខ្ញុំឲ្យបងមួយ A30 នៅកំពង់សោមបងលេខក្រុមគេបង A30 បងប្រុសនោះយកអីបងយក A20 ក៏ល្អដែរបងម៉ា A20 ក៏មាន A30 មានមួយទៀតអត់អីទេឲ្យគាត់ A30 ខ្ញុំមានមួយទៀតចាំមើលអូ A30 តែអាំប៉ែនោះយកបាត់អីអាប៉ែនោះមកយកបែនូយកបាត់អីហ្នឹងចប់អស់បដាហើយអញបាទនេះបាទតោះកត់ឲ្យគាត់នឹង2 A31 A21 តើចាំបដាយបញ្យលប្រាប់គាត់144យក1អូខេ36 A ប្រាក់ F5 អីគេ F5 មែនចុះ Note 5អេ Note 5 141អានេះ36អានេះ141បាទខ្ញុំបញ្ជាក់ឲ្យបញ្ជាក់ទៀតណាស្អែកប្រយ័ត្នចាញ់បោកជន់ខើខូចលេខទូរស័ព្ទមានតែ2ទេប្រយ័ត្នចាញ់បោកគេណាដឹងអាស្អែកវាខទៅហើយលេខមួយណាមិនដឹងទេបាទលេខអ្នកនៅខេត្តវេលុយចូលប្រអប់សាអ្នកនៅភ្នំពេញដឹកឲ្យយកលុយអ្នកមកទិញដល់កន្លែងអស់បារម្ភថាបងចាំខ្ញុំមកដល់កន្លែងបងដឹកឲ្យខ្ញុំចាំយកលុយនៅម៉ូតូទុកបងខ្ញុំនៅខេត្តផ្ញើចូលប្រអប់សាបងមាន FA អត់ផ្ញើចូល FA បងមាន AC ដាតនដល់ផ្ញើចូល AC ដាតនបងមានកណៃវិញអត់ផ្ញើចូលកណៃវិញមានអីវាត្រូវបោកបានមានអីត្រូវវាបោកបានរឿងអីឲ្យលេខកូដគេលេខកូដសំខាន់បំផុតបើឲ្យគេឲ្យទៅវេលុយមកចូល76ក្រេ933ដងហើយបើវាប្រាប់ថាហាងខ្ញុំបិទខ្ញុំឈឺខ្ញុំអត់បើកទេស្អីស្អីវាទេតែមកសួរខ្ញុំសិនអត់មានបុគ្គលិកណាហ៊ានជាងខ្ញុំទេ
viêm na na lai hay sai cái bật đi bật hàng đi bong ấy nhom còn bật hàng ấy bong ai ơi lấy con mà về lôi mà lấy năng mau chăm nhom ơi ba của bạn ai bằng anh lưỡi của viêm thưa là bệnh mũi điên bong ai về mau chăm nhom vô bạn còn mũi nhá ơi nhom lúa thau chứ năng bật giá đó chỉ nói năng men tên bong nhom bong cái lắc mai nhiệt tích còn lúa pì rồi lấy nhom lúa ai bằng anh mỏi pa đây nhom lúa bao con do từ lúa ai bằng anh công si rồi nấu mùi cháo phải dắt bán tranh bao bia bốc lực nhóm tiên trong tầng ở bên này lùi đi công kết thắng bốc lực nhóm khối dương nên chân trình anh thắng bì ơi chị bốc lực lùi tầng mọi bán anh tên biết đấy mà trình anh ta à dương chân trình anh nó cứ ngọc luôn anh ở bên này nè bông nè hay nhóm có tay bật hàng này xông bê xông bay ra một ngày em buồn là sàn bóc bong tục chất bong ngay ở con chan em mà pay cả lấy con à bà bong à thông pra sim mỏi da môi mỏi phèm ấy kia ơi đang xây lá này ngồi đây ba rồi sai pram bong pi rồi mà đập pi rồi mà pay bây giờ tranh bao vía thì ta xung của lốm môi mạnh tới đó đây bong ở con mong lẹc này nhóm miên ở đấy bong nhóm đã xa chút mong tất ấy bong mà đôi xa em ọc đà lên tích tây cho lõm chân cho nánh tích tay cho non ạ nhóm bởi vô là biếp nó môi tiết giặt cách khó từ từ sáng khỏi ơ mày mới bị mẹp tha bởi ai lùi viêm mỏi pi rồi ta lấy bởi lùi nhóm pi rồi lấy nhóm nhóm tha viên tha lùi nhóm ta mỏi bát nhóm ơi lấy cô viết bát chọp ai đang ai sắc bọc lực ai đang ai sắc giá đó miền là bệnh chân mũi tiết nhưng phép ơi là bệnh còn ai tranh bao cái tiết bà lu ơi tập pi đôi mà phải đêm mà rồi xe pram hay bảo việt tê tư lấy bao bên ai lấy cô việt khó tư ai lấy cô việt khói ai lấy cô việt mà xa đi tư bà mà đi và xong đi ở con chan bong trên kênh giấc bong nè sọc phim lo thầm nang lo gột nai bong ba chân mà đổi sai bằng môi bông ba bằng bảy plus bông mà bằng bảy plus đi lùa ai tai học số bốn chi bông bằng bảy plus lùa ai trầm tai bay đôi chân đi rồi sai buồn chơi rồi sai buồn cho mũi điện xem trong ba rồi sai buồn sai bằng môi cho mũi điện rất này lại gọi rồi sai buồn ba vi sam thấp lơ miên bông chân vi sam lên nhưng đạm rồi bông do mà rồi pi đứa con mà rồi bảy bong vô một đời pin một đời pram tay sàn bữa bong vô một đời baster chân nhâm đam một đời pin chun bong nè một đời pin đào mang ngồi đây đào mang lươn lươn này bằng mía lươn tí à bà vì ăn miên ấy tên bong tôi thả nên chẳng cài chiên những người câu cả chọn những từ bà hay việc đa scan những từ nhâm lụa tháo nhâm ai cho trên năng ban tiếp bữa bong na trong ban tầm lại thu tay nhâm ở bậc hôm ở vô năng tê khe ra sư tha vị ca trong ban miên ta lại cao bùng bấy có miên này bóng nà cao bùng bấy có miên này tay giờ là o tay của mai miên bị bệnh miên bị co ấy tham mảnh tích lụa ai bong ăn ăn là o chân ăn trong chân đi và lại bong là còn ăn lôi bong còn trong pra thơ mấy đi chân bê là còn bật không giờ nắng này tay bê miên lôi còn đâu là o vậy viên trẻ viên trẻ trong bờ nào vì sao bờ nâng ta ăn lôi chi sách bờ hai vậy bờ à sư ra nè cái chiên này miên lôi anh thay mọi chiên bờ ai ai ba chân mà đòi sai vào môi lúa tập bay đôi chân đi mà đòi sai vào môi thì bạn là chỉ xe là o sát cọp thắm mây bằng bọc mai ok no sinh của sai đặc chun mời sai vào môi đang đặc chun này này khai đây anh ba nôi vào muốn bong mà chui vào chạm nôi muốn tích bong mà đòi sai vào môi mà tới vậy mà đòi sai một sai pơ mà ấy. Ô hô anh phơ chói mà lấy lụa chi rồi vén ơ giờ chi rồi vén mau cho mình tóc chào ngọt mò chi rồi vén mong chi rồi vén miên nhưng lấy tóc chào bà ơi bà chi rồi vén miên pi kêu mong mà rồi học sập pram đó là sa đôi tay mày cái đẹp em rồi học pram mà rồi sai em bơ phải lấy bóng ơi phải lấy tầm cai khơi mà nhỉ
màn cứ đất mỏi nữa bà vì sam sắp lâm mỗi tiết à lò rồi còn à lò ok bong cái đạo ấy bà lũ ai bong mà rồi học pram đây mà rồi sai bẩm bơ chi sự bền bọn em to mắm mà rồi sai một bầy bong chui tinh nâu bẩm buồn ôn đâu bong stir tích tích bay đôi thở làn do sát bay đôi mà phây bong do cái chop sát đôi thứ mấy bay đôi à sam tay tận nghĩa ta thứ mấy mòn nâu bẩm buồn đi nôm bố những nhóm tình yêu chung là thông mây chung dùm là bọn trời ca mà tình yêu chung là thông mây đem đó nôm bố mẹ mới đập bí bây ở xa bọn bà khẩm anh dù hơi để ăn mơ xong bọn bố ờ phan tục phát bọn hỏi ấy bọn bà iPad ở hơi ở linh bọn ô nó xong mũi bà nó xong mũi ô hô bọn ơi bà đi iPad Air bọn iPad Air 30G bần tay pra sim đi ờ pra wifi bọn à wifi bà à sim pra wifi bong tai khi ông lựa chun muối bong nè tại sao vì mình khai cho muối chẳng việc kia cho muối à pra sim chẳng mong ai cho ban lựa ai ta mà rồi mà pay đi bà chùm rơ lo mà tên bong kho thử đi tôi cho từ bà sam sập pi chi đôi khi nia miên sồm air bà air one tại sam sập pi chi ờ bây giờ chun tích bò đi nhưng mình miên chở đây miên mặt đá đây lụa áo bi sam cọt lấy cọt ba mà đói mà thấy vì đọc sai cho đây chứ bò man nô bẩm bảy do đã lấy bò nô bẩm bảy pi đây đọc pi thấy mà đi ta mỏi mà thấy đi sam pi wifi cầm tay là o vì miên khe xin môi mà na lụa ta mỏi thấy đây chui do ta gặp khó thế còn lấy quả thân ấy chẳng đẹp quả tăng hơn tiền bà hay năng e thu bọn e thu nhưng mà sao mà đa bông mà rồi hốc sắp đà la bọn là thầy ca đã lệ hỏi mà rồi hốc bọn e sách còn lấy e sách sao mà đam ôn chất pram e sách ôn sao mà đam bò xô nế thầy ca bò ấy bê kê tê tới tẹt tôn ngưỡng e sách năng ôn còn lấy bà đi e thu mỗi hốc wifi bọn là hốc sắp buồn chì wifi nhóm khác tới bọn nhóm tinh tam bi mọi chất khỏe mọi anh nhóm lụa cháo chụp lụa a thu a cái đuôi dây đấy ai lụa pro vinh đó lụa pro vinh lụa pro vi mà pay ô hô được đằng ai miền vi mà pay ha sâm bảy giờ là vi mà pay thông mây mong mong sao mà đam ha sâm bảy giờ là đôi ai đằng ai miền vi mà pay ai ăn mon du ai chạm mơ mới miền nào số vi pay ăn miền mền ê còn ba bóng đi còn ba bóng mẹ tắc chất mạnh tích chứ bạn à bóng hai trăm bảy là do tớ ở kho thế bóng ơi bà lên trăng vô hai bóng đã lệ hai bóng ọt an cầm mân ở thế nhóm đại ta an cầm mân bóng này ta bóng pro nhóm bóng phẹt đi bóng phẹt ở đây an này ta bóng an cầm mân bóng hai còn dối cái đất mơ mà nhóm an hai bọn tay nhóm mặt trăm là sao vì hua tràn pê bọn na và tràn pê bọn mà lướt đi môi vì một thầy và vì hà sắp miên từ lại bây giờ sai bọn bây giờ sai bây giờ sai bạn nó đập lơ mấy bọn môi ở chiêng bọn mà nó đập lơ bà bọn ơi bà nó đập lơ bọn từ lại lo vì sao lớp giờ phải chọc bọn to bọn chia sai bà chạy mà vì một thầy trong sông đô cho mình phải cắt lấy còn bà xong đô bà xong đô bán vì đó bà đang ấy bong mì ăn miên đế bà chẳng tay tiện hời bạn đôi chứ mình miên ấy thông quay thì mẹ bong ôn mẹ chụp đi tôi chưa ở hỏi con ta nhầm cài cài mới kể nơi sau đây mà đám kia ta mới còn tốt ấy bong bong thư tháng năm vì mà pay ok bong vì mà pay đọc pin nè sụp phe nó gió bong sụp ha nó gió đây ô chọp ơi ban nôn bằng bảy nữa sao mà đá lên tiết bong miên sổm sẽ mong tân nạn nè nãy thầy ca lo ban nôn bảy mỗi hai đi so đây mỗi sam đi chọn ban nôn bảy kho thở ấy làm vậy nè ôn mà đo hang thân ban ấy bằng mũi ở ha thế bong nốt đập lơ bằng mũi ở ha chun á
Note đọc lơ. Ba. Khả nà bông à mơ khói kê ta bông. Pê ná chong lư chong chong pê lư khói bàn ta. Ở thế bông. Bông chát tới ở top ọt mình châu mơ chắc. Ọt bàn mơ thế ồn mấy. Ba. Chất tập làm đồ lá miên ọt miên bông à nốt phai ọt nơi nơi bông nơi đã mất nốt phai chú hiểu ơi. GC GC G5 G5 miên bong 53 đô la GC 36 ba SX8 ba thứ bảy plus miên bong bóng đá thải ca đã lấy rất tỉ lệ cho hồ ba miên nam con này lại cho hồ mất ba nhóm tỉ lệ ai bong chẳng nhóm xong và hai thì trong slash tâm này hết tầm lập bong tới cá và lịch đã lấy đã ti tăng đã làm lấy đã làm bon đã lấy tiền và anh chàng bong bóng mơ mơ thời ca mùi nam mùi nơi và chạm mình thêm và dùm lạp bong bong thời ca cũng lấy đã lấy tù sạp năng tí tăng mình tích là ngọt tùm lấy lo chút chịp xe mình cả đâu thêm chút dùm lạp nhẹ đại xe bàn cho nên cái cứ tù bàn và power bank đo tại biển nó và có lấy con bong sầm ôn miên ở iPhone 6 đi khi nhóm miên rộp rồi đam bong bạch bảo đóm đi bạch pay đó thế này hốc sợ buôn chi đã phải phí đi bà bằng Leon Sam bà An là chom chú mua chân mọi người thấy ớt bàn ớt An comment bà lấy An ơi thích là học số buôn chi miên bằng đã màu tờ lấy lũ ơi bà màn tờ lấy lũ ơi tay học số buôn chi bằng em mỏi sai phải em cần chọc sát bây giờ tôi xem sở bên lỡ ớt khoa tế bằng bà tay ở linh hơi ở linh hơi bằng bà tay mọi chọn bàn sai ôn ở chun đã tờ lên mùi màu bằng pro ọt khóa tế bông phá ôn miên rộp rồi đam sử vẹn phá lơ xong mơ sử vẹn phá lơ ở đây chứ sử vẹn phá lơ ai gọn mơ mùi ở đây sử vẹn phá lơ lũ hói nữa chứ mà ai gọn mơ ơi mày con bà bông chiến sai bông bà bông đi bông sử vẹn phá lơ bông thật ca đã lên mà bông pro mà đói mà phay bảy chi bà nốt một bảy ở đất cặn lấy cặn mùi bây giờ đọc bây giờ mình phay trái tẹt tôn tớ bông credit A này nó nát sát credit A bằng pi đôi đọc pi đôi mà pay mình sang sát cho từ nía pi đôi sam pram ba bong lũ ơi bong của màn mà đôi mà pay bảy chi pi đôi ba học sam là pi chi pi đôi ha pram bong sầm tô bà bong do cả chop sang sát cả sầm skin bong bộ pram từ đọc từ là thế sầm đạp ca từ nía mình từ nía sầm bảy pram bong đã lấy mau mà xích học sầm bốn chi chi vẫn mình được thoa miên ôn bà vì mà pay rèm buôn học buôn bà ta lấy lo bông bà vì bà ta lấy lo mình tên nia con lấy con luôn bảy con đó số nào bằng muối bằng bảy pi bảy đó à bông sách ai ăn miên thế bông sách ai học số buôn chi ăn miên thế kênh hai bông ai không một nhóm phong học con trai good night bằng miên bà sinh gõ ni cứ ăn pơ no sinh gõ xin sinh gõ sinh gối xin nâng sao ta môi mạnh tay ơi, sao ta still still ơi, sao ta boss ad ơi, sao ta top fan ơi, sao ta còn pu online trẻ và phục lục. Ê, phải ăn bong miên bạn ơi, xem liệp môi chả, ok, ban bong miên. Ban sẽ phải lâm rồi, phải bấy gần chậm. Bong ở con chan bong vi sai thấp pi rồi mà phải bong khi nhom bong khi nhom bong à vai ấy cái này bong khi nhom bong à vai anh mở một tí mở vai nào cho anh mở một bong phở năng một mấy à vai năng nào cho anh cho là đào cho mở hơn không bạn mới đấy bong em đóng ngoài nè kia chạm mới nhóm check time profile nhóm cap skin motion chạm cho add friend ngoài add friend nhóm ba bong cho mới xong nôn bay ok tầm lại bằng mà anh bong pi rồi đọc pi rồi phải nôn bay rồi cho muốn chơi đấy đây bà đi ta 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 bà em muốn miên ôn đã lên pi rồi đọc pi rồi phải đi bà này cứ em muốn phải là
sát tay mà đong cái đấy. Tần nia chun mà mình ấy mình nuốt chun đấy. Tần nia mà sát xin là móc mong. Ai mà muốn lên đi bong cho tay mình kho làm nón đây. Nhóm miên tao bảo mán sắp cái đường đi tay bong. Oh hi. Ai mà muốn lên đi tục kè co. Khoan là tục út kê mà môi khác có đó tên nhé. Bàn môi môi. Ơi mình lôi tình nốt đọc tao bó tình đọc tao bó em bó em bó tình nôn buồn tao bó em bó em bó đang dậy thoáng mong bà nôn bấy nhóm sao thơ mò mò sao nè bò mà đâu mà ở trên lối ba hello bò ấy dạ SH8 miên bò SH8 bò thầy ca lụ ơi ca sắp bằng 7 là tại xin nó bong xin à to đất chắc là sầm đạp bong bong mà thứ hai đi lượng mà lượng thôi ban sầm đạp bong bong thứ hai đi bong bong là khi ông ngày này hiện chồi đi ai mà xây đắp một mối chi em đây bằng xây nhóm mình là học số bốn chi em phải làm thì em phải mạnh mơ ôn miền thông bay đem đón tình yêu ơi thắng cho thắng bong đi bà ngay nín nhóm miếng chồi mình tách mà làm ra bong bong bà sau mà phay tô mình tên mà nhiều mà mình tách mà phốt mình miên mầm non mà trăng ơi bà sau mơ phải phải phốt làm công mê tự nhiên ngồi sai buôn sam mỗi đi đi bán hay ôn chất tập tam của ba sẽ lơ mà lấy phay bảy chi cọt lấy con khởi miên bờ miên chui lũ ấy con cọt lấy con muốn tịch lơ bà sau prima miên đây bong sau prima miên đây chỉ lấy ở hỏi bạn chẳng khi mà bà xôm khăn tay ở phây tố bà phụ mai bóng bôn tưởng tay trẻ con tớ rồi bà mình tích mạng phôn công phí lịch bà mà dạ khởi mình tích mạng phôn đừng thua video clip bà bẹp bọn nó promotion xem xin đài chia promotion thông tại mặt đó chẳng xâm lạc bóng bôn bà chui tinh hỏi công phí lịch bà chui xe ai phôn bà bà sẽ lãnh mạng tích đại bán đọc bà đi con mà phây xe mà bà mà phây xe mà ôi ngày ni ăn miên nè chui tinh iPad Pro đọc chạy nhom đế và iPad Pro đọc chạy nhom mình toàn miên nè chui tinh đế ba Essex Rosco ở chi Essex học buôn chi phú phẹt Phnom Penh Essex Rosco chào mời cắt lấy cắt thân muối là vi possible cắt lấy cắt phi đam nữa ba chẳng xong khăn tay phay tô và pi sầm nạp bong bong này nhom chui chui pi sầm đấy trong trường nội nè rồi có nhom bà mình xong rung trong chuẩn hợp nhé xong khăn tay ở phây tô và bong bong phong hai cả xong mà bà xong tô bong bong này lúc bong cũng đua phong mà mình miên chất ni tê và mình miên chất trong anh chẳng tê co bàn tay vì thỏm bán để ra phô mạng nhông vì che đã đư khi nhông phê bà đư khi nhông phê tha nhông lũ năng ọt ca nhông lũ năng on nhông lũ năng kê mình ấy nè kê nhưng mình hiên giấy tại cha đấy còn là tha mình ấy thấy vì hướng vì nhóm hướng nhóm đấy còn tha cho ai bong bong chui cất mưa từng ngọc nè cất mưa từng ngọc nè tái cu tái bong đùng luôn mình bong ba bà kê nè bong thầm thở mình ấy thấy bong bong mà nè khác bong khôi mỏng thì nãy nhảy thọt hụt thọt ấy đấy mà chùm po hang khá là bong bong ấy đấy bà ở đây để hang cái khác kiểu bong cái tầng đại cloud không cái tục chất môi cái đó thầy hang khác lên tiên thọt úc ui trời mày mình thỏm nè thọt chỉ video đi thầy chết là bong huynh oh my god rồi mình tới đi hãy trong cho hà xem rồi anh mình tự bong biết mình nè nè tự bong luôn thọt video bên cho tôi sạp khi nhóm hai ta tìm lời khi nhóm đi khi nhóm ăn bong luôn hàng đi ôi cùng từ mùi đi bởi cái bong thầm thở hiện tại thôi chẳng đi bong ơi chẳng không hiểu vậy thầm ấy đi bong bong mà sẽ lãnh bong bong ngọt nha cùng lên chùi xe hơi lấy về lối miên đã pi đi xôn chân bằng mối kể buồn bầy bầy đó xôn bài bằng mối xài prám đọc pi kéo bì lên nâng ba không qua lại sao ba chẳng thầm rạp bong bong nơi Phnom Penh đặc ao chạm vô lùi đó cả lại bọn phố nơi khét nhà lùi chô bà ọc xa ê bì ê kẹ nấy vinh ê xì nà toàn chật miên đặng ọc khô bì lê nâng cùng hai lịch cốt ọc bà hai lịch cốt nhà chô bà ọc xa
lê nâng tay tới ok son chân mỗi cái đấy muốn ai lấy coi cái tư son bay của mỗi sai pram đập pi đập pi ai cái tư tay tầm khăn về lê nâng mau hay về chỗ là áp xa mau ba này mỗi sai mỗi đập buôn pan bay à đất mỗi đập buôn đấy ok ok bo ok san đi khô trời mà san men ten bo bỏi chân men anh ấy em bằng bảy pi pon đâm bảy bảy thâm bảy em anh tinh chân anh bay đi đây tinh mau bảy pram mấy bông bảy pram ơi chân anh bay đi đây rồi pi mấy ban ăn ban ôn ban sam thâm bảy ok ban chân nhóm ban anh tinh ban bốn số một con chân số nhầm liếm đi chụp nia nơi ngay tại nâng cùng lên chui xe nơi video clip nơi ngay tại phòng con chân lại mong ôn good night.